jeg også shit, der får det. Waar wil je op voor toe? Ja. Hoe ben je ermee? Wat moet je op? Ja. I remember trying to reach out. Stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak Rồi anh thả xuống rồi mấy vô cô một phê vô nhiều mấy đứa vài nó lên mình mau một cặp cô yeah số đủ lost count of the time I spent. roja kopi choco saltino hola ¿no ahora qué todo? Mamaya na po sa India. Sana nga may no.
kêu đây mai ấy
Ayaw pa sa kabali at sa mga kabali. Ini kay laki. Sulit ko. Daw malam kabali. Alam mo wala ko na kabali. Right.
Isang request kayo kapong ito ka balbon. Ayaw tingin po. Ano sa pa daw po siya? Ano ang sabi? Lumaya. Good. Şöyle geliyor. Kali na isang request kayo. Ese upo kamay. Nawala ko yun. Ma'am, bawal.
Yeah. Ma. May kuya kuwan. Mamsa. Two.
2, 1, 2. Profeta na Yesu wa uneo letu mayola ule fatu kwa maya chao leo ilawa nyoti mayola na maya tunatoa uma ule fatu kwa maya chao ile yoti java yogo ifaba mmea titopo ai kule atua ifaba yao Lao foi ona ao fabuala. Uleli uloma amaya alugol tama. Oye se utefese ai. Leli ulmalo si oyo gola. Ote matao dea ina ai. Dia fa tayala leli. Wao wanafaa kufoma ilelewa chao. Lelio malosi malo chao ya. Watu waroto ya tea. Mwawaelea wasosani. Pia yeye wote. Wao miliatu ya tea. Ila upesi. Afai umantu joa afai lepetia umantu faya chama faya rani oya macho le fale mwegetua mole fale lawa oya lima wawe rani na ukiona tuestene taichari usamima Malpaia o Samimu, lewa tua itonu sao suma ele autosi chana
mo na koe sauniga whakatai. Alala I lalo whapoto. Na o le awa nōle nei e tui nātu. Toi alofa anga mo te mane e ala I teufunga la au. O taulanga I le atua o le loto momomo lea. Le atua e te le inosia le loto momomo ma le loto nuti momoi. O meia, tātou tāpo I atu I lo tātou tua. Amen. Nganga pa ia e. A fio mai ia whamole mora. E te papatiso ina mātou unga lava. Ina se ia mātou ma whai o na whai o nei sauninga. Ia te oe lea nganga ma le whama o. Ta tala ino mātou loto.
Ma au mai le mauti noa ia I mātou. Mātou te loa ai ma mauti noa o talatu o le oti. O lo ia I le manuia ma mafa wa e saunia mo I lātou. O e tali tonu ma fatu o tua I ate o. O lo suafa Yesu o le mavala au tuai. Amene. Amen. O le viinga o saunia, tau se lau tau se fulmatasi. Ia le pese tātou te pese ai. Sea, ya siata, o sinoti salafa isifu. Tātou whamaulalo I le atua I le talo. Tātou wifo ma te talo I le atua. Avea ia upu o le pese, le fatu pese pe o na mātou vivi I le nei tāo. Whai mā mātou whola sanga I le nei tāo fuita wina. O whape mai upu o le pese. O e lava le atua o le tupu sili sili lava o e. O e iei le pule, a o le pule foi, e ala tu lava o e. A to foi mai Yesu ke li solo walo pele, le lava na e whata whea lona so e fua, se te pena le tau langa, mo le whaolaina o le laro langi ang sa. A to foi ma le nganga pa ia, e sili o na lata lata e mawhana whana. Na te maile malosi mo mātou I teimi e taunga le muai. A to foi ma teimi e le taunga le muai lo mātou olo. O na whapele o upo le whatu pesi. O le tiute o le tangata so I fua. Na pale ali ai lau fōwhanga. E au ina punou. Si I le viinga ma le whamanu ma le whanetanga I ate oe e whamamau. Leanga oe o le tua o le ola. E so I fua pe lava o ana nafi
o le so tae ao mai e lua. Le ai so amatanga, le ai fo i so ngataanga. O le whaalia leo lo pa ia ma lo mamalu silisili e se le ngafa tau lima ina e se poto po le ata mai whale la rolangi. A wā o e lava o le atua mamalu ma le atua silisili e si. Poto moli futi afu e tasi le nei tai au. Tai au sa lupe ma le aso na tofa pe tae e leo ia i mātou o na whātau nu o ia mea. A mātou baba ai le sio manga ma le tau whapulo wina i mātou i whawhi tauli. Sio mia i mātou e se malosi e se ono le whatau nu i nai le nei whamoe moe. Pe tai o le whatu tuanga le au keri siano malawa. E le mawhai e ria malosi. Ono tau mia lo lava fina ngalo whaitu tasi mo lato. Ao se tai ao foi e masani o na whapea upo le tunu o le tai ao e ufitia i le ao pongi sa. Whamatala ina winga whanoa noa e o mai e whapulo wina e lo mato wola ma le whatu tuanga. Peitai, wa i oe matali tonu lo mato taofi. Na sei ma vai o na mato whamanatu i le toe tū manu ma lo ke liso. O le lava sa asa le ngasu o le tai ao. Na whaia i nai le tūnga mauma le oti. Wa ia ta pena ai se tai au fou mo le au whantua tua mai lantou oe o te litonu i anjoe. E leo se aso pongi sa o le aso malama lama lama. Wa puno noulo nuu mai mato uma. Tai o lo kalesia and te meise foi wa fio mai le te tai. O lo watu nuu le li i. Wo mai masani Paolo mangafa maulu lunga ainga na lua. E maise o le mtanga luenga. Se o mato si i le vi inga ma le wha manu i a te oe. Ono lo walofa ma lo wha maoni le li. O ilama o se tae ao i le i tō wha i a i le mtanga luenga po lo kalesia. E leo se tae ao sa fina ngalo i ai a ke nese ma le whanau ma ainga. Peitai, o la i opu o e na e au mai, e fo i atu mea umalava i a te oe. A o le oti fo i, o le tua oi le masopo ia e se tangata soa. O mona e whata oto le wha vai o la matu savalinga ma le folau. Wa mea ile la lulangi o se malae sa i li malo ai le tangata whatua tua. A wa umona e tapena le ala fua o le maota e mapu i ai le tangata manu malo. Le ala le matou te le whano noa. Tupu lo matou oli ma le whatua tua wa e wha mawhana whana ina i matou. Wa e manu malo ia malosi umalama. Ma ua manu malo whatasi ai ma le au kerisiano ma le au whatua tua. A tai lo ulofa. Ina mamau ala swinga o le tau ma le sio manga o matou moni mawina. Wa e whawa noa la mala. Ta oto ia te oe le au pēu. Fuafuanga ma whāti taunga a lau au ono o te tai le sinoti a meise o le mtanga ruenga. Le whale tua ia a ke nese pa ia o ainga na lua. E ui lava ia mātou fuafuanga. Ai ana whai le o lo fina ngalo lea. Whai fua lo mātou wha moe moe. Le nganga o le oli ma le vi inga e whamanui nai o lo mātou tua. O lo walofa o sili lama lea mo mātou. O ma ona e tua lalo mo mātou i teimi whapenei o na mātou wola. Ala fo i leo lo wha amu ia i le tangata e wha noa noa. A wai wha maise i na pēa e lo wanganga. E te le tu tia e lo mātou wola le li ie. Wa uma ona e whetala i te ia te mātou ia so uma lava lo mātou wola. E o lava i le ngata anga o le leo. Haftai manatu mai mo le tangata. A o ai mātou. O ai le tangata. Le li ie whaftai ua tu lava o malu le langi e fio mai. Se ie te pena le o la tanga. Se ie wha mawhana mo mātou. Se ie wha loto tele mo la whanau. Ina ia tupuro mātou wha moe moe. Mātou te teli tonu o lo soi fua oe. O le mea foi leo o mātou wolai.
Mātou sa ili malo ma le tautua I le ola nei. A wa umona e te pena le fale mo lau whanau. O le fale lava I le I whaia I lima o le lalolangi. A o le mauta wa umona te pena I le soi fua pa ia o Iesu Keriso. Pātai umanuia Samoa. A wa ona o te tai le tunu. Ai maise fo I o ka le sia ke siano. Pātai umanuia tutono o le nei ai. Tanga luenga ma le nofo tāpua ai ma le whamoe moe. Le lava o mātou lau loa sil whai le file mū mai ate oe le le. I alo wanga le lei mea le lei uma ua e saunia. Mai seo le ngā luenga mana le nganga pa I e loto lo toi so se teimi. E wei lava ina te ena ma o mātou le mana tua I le tele o teimi. Le mawhai o na sola ese le nganga o lo mātou tua. E te iate I mātou I aso uma lama e leo. Tātai tus pa ia. Whai lava masulu I o mātou vai ma le malama I o mātou wala. O le tali lea I o mātou mana onga o malawa. O le fofo I o lo taoto ai. I o mātou whawhita auli o malawa. Sili le whawhitai keriso. Tau langa tongi olana e saunia ma te pena ina. E ala le oli ma fia ai o mātou loto. Wa o lo talatu o le oti. O lo ia ili si la sanga ta ua mo le tangata whatua tua I ante oe. Fo ilo vi inga, tu mau I ante oe nei e o lama I le whababau. Pa mangalo mai li fonga li nika. Pa mangalo la o one I a vine, le sa e to fia ala I fe au mga luenga. Pa mangalo la ua ma le tina, ma le whanau. E isi se, iai foi mea o le atoa ono mantu whai. Le lia lo fai anga le leile li ie mai famangalo. Famangalo le nei potonga. Famangalo lo watunu o Samoa. Sili on famangalo ino o kalesia kerisiano. Wai lama po nala o fe au no lo mantu fata malama le fata le. Le lia lo fai apa mai au anga le. Mantu wo e ya te lo ya te o polo. Alofa mai te malo fai whamanuia mai le tapo inga le neta. Mātou tui nā tu a ke nese ma le whanau, a maise o ainga na lua. Tu ua le malo, o tu ua foi le mafutanga pe o na masani ai. Mātou te ioe ma te tonu o lo iailu mawhanawhana le li. Wha maise ina, wha malo si au le li ie. Ina ia mātou loa ma te tonu o lo soi fua oe. O le mea foi le mātou te ola ai. Alofangia le nei tapo inga ma le whamoe moe. Iei nisi o fuafuanga I le aso a tae au pa e whina ngalo ai le li. Tau manu me uma. Nā na mātou fuafua ma whātitau o lo I ate oe le whamoe moe. Mātou te talo whamanu I au au ona o tei tai lo o tunu. Le tō whama I le langi le li e ape pele ina ai le soi fua tautua I ate oe. Ma ia to pule oe whamanu ianga mō lo o tunu mai mātou umalama. O kane sia ke siano ia o whamanianga le I. Whamanuia mo le nei ai, whamanuia mo le mtanga luenga wa tuua. Le li ia lo wa nganga whaola mo I lantou. Le ulu whafo ma le ulu whale o Samoa I whi au matiuti o le nei aso. Nai whanau ia o onga le li I. Moa au ma muli au e. Fo ia lo vi inga I mea uma wa e saunia mo mato. Le se upo e sao no ia ili tai o wasi fe au whamawhan whana. Ia mana lama mea uma le ni. Whamal malama o fionga pe a whaita wina. Ke liso whaola o mātou wole ma te talo atuai. Lo mātou te mai o le langi ia pa ia lo swa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo I le lo langi e pe o whaia le langi. Fwai mai a te mātou le aso ne mātou mea ai ki tau ma le aso. Whamangalo ia te mātou ia mātou wans. E ona mātou foi ona mātou whamangalo I nātu. Ie wanga lea mai a te. Foi te ina I mātou le whaososo. E la vea ia I mātou aile lea. Mai ole malo mani mani. A toa mani vi inga I whapaurapa. Amen. Le whaitawina o whionga I a le tua. O sura I whaitutusi au au I kaisia, sura I te wati tu yoti.
fatasi ma le mole mau o le kalsia le soifua lue o le tamane i po le tatou uso ia Vine Apulu. Le soni mai le whenga inga tuai, o le abo mai le tusi o whailaunga. O lona matau pue tolu, o te whaita wina ni whaiupu. E o umalava i le mea tasi. E mai le fuefu umalava. E toi foi atu foi uma lava i le fuefu. O ai sena te iloa le anganga o le tangata i alua e ilunga. Po le anganga o le manu e aluifo i lalo i le lele. Ona oilo lea o le aise mea e sili o na lelei i le tangata. Na ona ia oli o ia i lana lava ngā ruenga. Awa o lona tofi lea. Awa o ai ea se na te whaafo i mai a te ia ina ia i loa le mea o le atupu. Pea amawai atu o ia. E tātou vi ia le tamai, tātou vi ia fo i e su ia vi ia le angangsa. Nei se o le whaavau o le vi inga iwa. Sio e pero lo tau poiva pai tawina luas fulfitu se ia fa uma e ale nei tau e pe on to fia foi mo tangata ia tasi le lato wot ai muli ane o le famasnong na fa pe foi keriso bota silava ona batua o ia mataulanga ina ia ave ina ai yang sala le to tele fa ali foi o ia ya te la to o e fa tali atu ya te ia i lona foi fa lua mai ele ina ia ave ina yang sala ai la to wolai pa maduia fa mamla mai le tuol fa tau mal fa fonga ilam tala le pion fa tawina mai le fenga in tuai so ma le fenga in fo ya fa tu mawina lona bi inga nei se o le fa vau fa lava e tu lai lava ma le nganga fa alo ma le loto ma o lalo i lumo le tua e mese nei po tonga mal pai lava ma sui o le afionga al presidente o conferenisi o te tai o sauniga ta po inga fo il tinale kalesia le presidensi o la uso fe alfan afionga elisea ma presidente o auso le asinoti ma le atafa le kalesia pai ola fa ngā lue pai fi au ma fale tua ia ai mai se foi e tapua inga yo tato matua malolo malo malo le afia u pot tum le atunu pa io le afio anga pa io ainga na lua mai se tina fa no noa mal fa nau e malor soifua fai elo fatau vai fai ma fonga tau moli o conferenisi fai lo foi sina tala oto le soifua tau anga ina o le sunga ya Vine Apulu fau mai le kolis fa fai au piula tau sanga ya fi se lau vas futol ona to fia ele nga lue ile ofisa wa nga kersiano i matfeli tu sa malfinangalo tu stofinga il na conferenisi ola fe sila i vas fulfana finangalo tu stofinga e bala wina le sunga Vine e na fo i vai taimi mo le aonga fa fa aonga po le STC malifa ile fai longa diploma of education
O le fifilinga sa tonu e whaavai le soifua sa ngalue ma o nai le sunga bine ai le unifale ko lisi whaavai au. O se whaia onga whaawina alo tātou watunuu malwhainga malemalo. Ona a o ngai lea o le sunga bine i le STC ma le afe i visalau si viva sifu malwha. Se o le afe i visalau i viva sifu fitu whai United Diploma of Education. Ona tofia lo lea ili nātou sanga i fitu. E avea mawhai a onga ngalue le tātou polisi ue siliana i salawhai. O le afe i visalau i vasul valu na whauai a vea ma whaife au wha maoni o le kalesia. O ala fua whata o to lava e tusa ma le whaavai wha to aina. O le au whai ngā luenga wale fe au fola ma le ngā luenga mo li mau. I le mawai ai o tausanga o le nofo whata itai po le whaife au whata itai. Whatasi ma le whalitua i tausanga ua tuanai. O le afe i visalau i vasfulu iwa. E o le lua afe ma le tolu ia toe tofie whai a onga le polisi ue siliana i satpaitea. Au inai along whanau le kalesia ma le atunu. Sala whai nei i lea puna vai o le kalesia. Tausanga i lua afe ma le tolu. Ua silsila fo i le tustofinga ma le kalesia ma whautuaina. Ia wa si tia foi malala i lumba le mo mio le poto salau po le ata mai fa toa ia mo le bala wina e ala le ngaluenga fa ya onga ma to fia ai ngai a onga le tato university papa ngala le NUS ia mo le fa ilongo le PA ia pe ana fa iloa o anga ba u lava le fa au ai poto fa toa ma me alofa fa toa wale o le tausi matanga luenga po le moli mau le fola awa saunia ma whalau te le ina le silafia mo whanau le kalesia ma le atunu. Whawina le whailonga le Bachelor of Arts ma toto fia e whai a onga i le polisi o Wesiliana ma le luafe ma le ono se o le luafe ma le fitu. Luafe ma le fitu lava i le nā konferenisi ea o manatu le tustofinga ma le kalesia wa lava fo o lo mo mia fo ia nisi o le au whainga luenga ia mo le ngā luenga e tausi mata ngā luenga ma tofia i mata ngā luenga ia ele fo vine whaatasi ma le whalitua ma le nofo ialo lua fesfulu wala wina leo la ua e tausi mata ngā luenga i fo i lunga i salawhai sifu. O anga lava le kalesia o fea lava e fina ngalo iai le tua ala le tustofinga ma le bala wina. E o lava le au fai ngā luenga ma le whaalongo. E o ma le usustai ma le loto whātua tua. Fai al fina ngalo le tua pe ua maea o na tauto ma bala wina ma tusi au iai. E a mo ia wha moe taua. Lua fesful lima e ona si tia leo la ua i le matanga luenga i sa lua i manono. Alulua e le malitina ma le whanau. E le ititi fo i lea to finga ma le malawina. Ua matua fo i le soifua i le whaita wina. E o tausanga ngā lulua e o le au whai ngā luenga. E maise ni matanga luenga ua loa ma ana mua o la to soifua. E le sa malawina e tausi le matanga luenga i sa lua i manono. O le lua fesfulu valu e a pei lava ona silafia ma tāua le nei pototonga e mese le matanga luenga ma le sinoti nei e ana vala wina ai la ua i le matanga luenga i sa sina e mangalu lue ai mo le tele o nai tausanga o mawai se ia o le nei tausanga e a ua wha mana vai nai e le atua lona soifua ngalue e malala soifua tautua whaatasi ma le tina ma whanau. Pe ona silfia ya mati nei tausanga sa ili ngase sa ili tong fiti ya tonu mo mau ya e pule le atua ilana bala au ma ona taimi tua oi o umana fata oto ya na malo lo ai wala wina ilon matai ya pe on tato moli mau le nei tai au pot
e le o le whanonoa o loto fia ma le nganga whaafitai le atua ia e tusa ma le soifua tau au ngaina o le sunga le li whaife au ia atua whaatasi ma le tina ma le whanau ia o lupe lava sa wha ia mai fui ma whalele taulanga soifua le pa ia o ainga na lua fea sa ngā rue ai fea sa tautua ai e o whaatasi ma le lātou tutalo muli tai ia o fea si ai e whapena na le tu ua lo lātou whamua ma le whaea i se wa wala wina ma fōa i mo le ngā ruenga pa ia le atua lea wa tātou penei ia wa iu i le atua le tau sinionga le atua e pule, le atua e ao le atua e ou le kalesia le atua ua whaalia lona alofa tu noa ia e ala i le soifua ngā lulue o i la ua ap no foi whaafitai ai pa i o mātua mai se pa i o ainga whaafitai mo le ofo whaafitai mo taulanga whaafitai mo a o tau lupe na whaalele mo le finangalo ma le tala leia le atua ia lea wa tātou mo le mawina whaatasi ia mo le atu le whaamalo ma le whaafitai me uma na whaia tau muli lava o no a o tau taulanga le fau tātou pene iai o ma me mai me se nei mata ngā ruenga u whai minai ngā ruenga abine ma paltua ia akinesi ia whaafitai e lofa i le au nā le atua ma le tele fau mata ngā ruenga sa ngā lulu ai ia vi ia lava le atua i mea uma ua moli mawina ma tātou mata whaava ai ai pe le atua ia lo nā lofa ie o bala wina ma filifilia ia talo sia ia le whamoe ma lo le toa ma lo le tau lau sunga vine ia mai se lang sua foi ma le taua o le ngā ruenga le tina o le ngā ruenga mai se lava le tāpua inga le pai o ainga pule le atua whaafitai lea le ka le sia stain foi sau nolo tātou taitai ia o le whiau lea ia ma le taua lea o le nei sauninga tātou te mana tuai to e tepa i tua ma le loto whaafitai tātou a ngā i luma ma le loto whaatutua tapu inga foi le afioanga leo tātou whaatasi ma le tamao le atunu malon whaltua e staimi foi sau noa e tusa ma le maafutanga o le tala lea ma le nganga whaalo tele ia au manu toenga o le nei asu ia wha manu ma vi ia lo tātou atua amene After you know ai o le au no nei tu inatu le tina ia kenesi mo le mau tu sa mo la maftanga mo te ba e mo se foi le fega ia i mo le fea o ma ngā atu lau le paia o le malu le atua atu lau i le paia o le sauninga whaatalofa lau sunga taitai fiolo fionga presidente o le kalesia tapua inga tina o le kalesia sunga presidensiale le ausu Verfan sunga le felotusi le au tusi o le kalesia metisi ai meise o le felotusi le ausu Verfan no fuasea o sinoti e fia o le kalesia tamama lolo manu malo mai se o tina malo manu malo
Lau whai ngā lue ngā lue. Ki seo se tawha o le nei tunu. E mai se o mai masan. Ua mawhai o le tātou mafuta. Matalofa lau fionga. Tamā o le tumalo. O le tamā o le atunu. Lau fionga le li pānemia ma lau masiofu. Talofa lava. Wale manga ngana fai tolu. Ona ele fai ngofi ele yaso. O te whatu lou le pa i sauniga pe a fai. E sui le leo o le au au. Ona ele fai ngofi e mafta. Ele tele tau moli mau. O mai e ona moli mau le whanau. O ainga, o mai masani. I le talaanga, po le soifua o le au ona. Ai paua le nei. Ona o au. Sa fili e le fai au, e fai maona soa. O le asos luas ful malvalu te sema i le ivatasi. A tu ufatasi ai o malima. A wale ngā lue ngā le atua. O vine e iwatau sanga e mate wā. Pe iau na whailoa fo i mon ma. O vine o loo whai au. O vine o loo tama. O vine o loo mana. A o mātou whea ngai man ngā luenga. Tua lima le mawhanau. E ona moli mau le aso nafi. O le tangata e whaingata. E le whaingofie pe ona moli mau. Wō mai masani. Ai le mamafutanga. E uia le nei vāte nei. Ai o malitaini nei no ua umalona soifua. E le i pa i ale le vauvi nei atea. Le ai. Ale na mori baula na whanau sawa. Ha le mamafutanga. O le mawhanawhanai. Mawhanawhana. Le ala foilia. Te le iro pepa pena ngāru. Au maa ngā lulue. Tore suli ma tau sanga talu o na mawhau o mai piuri. Ma maa ngā lulue. O ia tau sanga i tele, i le i whapea. Ua ave se malua vai aso malolo. E peona iai tato i kalisia. O lona ia le atantunua. E fiu e whai iai. Whai maina na tala. Aua te nofo ai tala fu le kalisia. Aua te ole ina le kalisia. O le ala lea na maa o ai matisi mai. A o mātau fia ia pia sa whapea maina na tala. Ina ua atoa le vai aso o le maasina o mai ia pia. Lewa na tulia o whai mau te aru te whatu e se le kalisia. Ua lewa ona tia i ngā rue. Ma te o ai ina ua manuia e ma te malanga intia o lana tala lawa lea. Alu e whatu e se le kalisia. Ua lewa ona tia i ngā rue.
whaafitai i le kalesia mo le walauina. Ma le whaongaina o lana au auna ai mai seo so o whaatawa. Whaafitai te le lava i le whaongaina. O moli lau whaafitai te le lau a fionga palmi. O wana le se anoa lau a fionga. Ia popene i o la mātou te whaau peo pea, te tulo, i nā tulu. Ai whawhitai te le lava i lau tali mai, a o mātou o iai mawhitianga i nā tunu. Whawhitai le pa ia o le awhaingaruenga. Sunga ia, li whai whiau ma whalitua. A o mātou e se ai, sa langona lava le pai atu o a autou tai. Langona ai pangalia i le whaiaso tātou lotu. E pule le atua i lana au auna. O le na ia au maia, na te toi avatua. Ina ne ingalu. Ina ua umalo na soifua. Ona o mawhawhau le o whaila, o le a whaila waha, e whaatau nuu ono whina ngana. Whaatau ese i le ekalesia. Le o fionga le presidene, ma le mamalu o le ekalesia. Whaatau ese, ini o maleanga i le ngaruenga. Alu vine mani, se mani leanga. A o maha iai le ngā luenga ma le wala wina. Whaato ese le tumalo. Mātua le tumalo, e maise o lo mātua tumalo. Maise foi o le mta ngā luenga. Le nuu. Wha mole mole. Wha mangalo. I mā ua i ngā luenga. Maise o le whanau. Mātou te talo, ma le nganga maulalu. I alu vine, mani ona leanga. Mani o mātou leanga. Ia whamanuia tele le atua, i lana malanga. Ia whamanuia foi le atua. I le nei au fia, ma le nei sauniga. Ona o Yesu. Amen. Ia te au le awa tele. Man whalo aro o te whawhiloa i tuai ma le loto fia ma le loto whawhitai. Tulou mātua o le atunu, lau whionga pālia, o mālo sāmu. Whapea foi le whalitua o le tina o le atunu. Pai au musui o le kalsia mututisi. A maise o le nei sauniga mabana. Mātou te whawhiloa i atua. I swafo i Jesu Kirisi. O le li i mo tātou lima so toto ai i tala le lei. Wa avanoa ai fo i so mātou leo. Ai maise lava i ate uto o tambao le atu. Whawhiloa i atu fo i ma le loto fia. Lisi o minsta o malo sa mua o tātou whaitapo i inga whaitasi. Ai maise o malu whāle mālo. Pawhiloa i atu fōi pa i o leo whengarwe. So se whata whaita o langa. I tutonu o sa sina nei ai maise o leo atu. Ai maise le tātou wō ma mai. Sunga a poasa. Nei mawhitanga fia. I lau sunga le toina, pete le toina o e al toina ia. Mas foi o nisi o leo whengarwen. Kalisia whako tonki o sian, mas foi o katoliko. Mai
e kalisia kerisiana uma i tutonu o le awhioanga ma le atu o whai o tātou whai sa ringa whatasi toi teimi o tātou tamane ma le whaaro alo tele o te wala wina ai te mao le atu nungu lau whionga le li pāle mia mo lau saunu amo ai mai se o le mori mau mo le li whaiwhiao O te whātalo I le atua e o le mana Nono na marosi mana O le atua le tamā, le atua le alo O le atua le ngā sana O te whātalo le maratau e O le sauniga paia I nei tai au fau I le sua la stunga I le taitai o le sauniga Lau awhianga I le pelestene au au o le tātou ekalesia metotisi Samoa. Atu lau atu foi lau awhianga I le pelestene o le ausa o le tātou ekalesia metotisi Samoa au au. Atu lau I tulanga tofi uma lau awhianga I le au tustusi. Painane tofinga e malu ai tātou ekalesia metotisi ia Samoa. Le afio ma le papao lisea I sinoti taitasi. Upolu masavai. Tainane o tau fartua. E paia maolunga o whaafenga taulangi ma fartua. O tau lava o lupe whalele le kalesia I tafa e fia o Samoa. Hawala na tala lelei. Patalofa atu foi, ka malolo, manu malo, o e sa asa ina le ngasu o le tai au. Awa le whaavai papa o le tātou I kalesia I whongaa. O le malai o le whautu ngā tangi le kalesia me tutisi. O whalofa atu foi, whaatalofa atu I le paia mawalunga. O whaafea ngainga taulangi, I so se whata whai taulanga. Ua tātou au whanga poto I le so ono le aso fifia o le sunga Rev Vine Apulu. Ta talofa atu foi tama whana uma lupe whalele le neitu malo ua mawhai o le tātou au whanga poto I le nei aso fifia. Tulauna pa ia o whale atunu. Mātou whātula watu o wāle pa ia o le ainga sātuala. Mātou whātula watu o wāle pa ia o le ainga na whalingilangi. Mātou whātula watu o wāle pa ia o le ainga o māwaenga. Mātou whātula watu le pa ia o le ainga na taulangi. Tulou le ainga sa whenu nui vāo. Tulou le ainga I le tai. O polo ia e malu ai le tuua o le malo e le sunga I whawhengainga taulangi. Tulou ngā inga sa maali atoa. Tulou ngā inga sa tupua, tulou ngā inga o mawenga. Tau si whaatele a wā le whaare tolu, o whaare tuua ma le whaare limo na sāna ese. A ua tā lolo ia pa ia uma. I whangaa o le malai whono le kalesia wao. O le malai na sunu ia I le ala whala I whale u mautu angiangi. A wā le tātou e kalesia metotisi Samoa. A e le vai ai le whala oto I kalesia kerisiana uma. O e na tātou loa ai le ala upumoni ma leola. Le malai na I matangiu whenga I maleata. Ma le malai na I malai ola ma nā whanga. Ma tai au e fia ula o Samoa. Tātou mauai le lofa tū no le atua. A wāla na tala le lei. Pata lofa atu foi ma malu whale malo.
Awa fionga il minister o whaamsinonga. Tai nane tūlanga tofi. E te le tu wauno ina. A wāle wāwha whenga iai. I au tofinga whaale anu tai nane e whaale tofi. Ai o tūlai le awa ma le whaale o tele so ula se mōli mau. Ala le mōli mau le neimtanga luenga i sasina. Ono suru tausanga taruai. Ina ua soifua maola i te tonu o le mata whare le nei. O le mtanga luenga me to tiksi sasina. Sa tau mai ai, i whawhenga inga taulangi umma la sa lato wasaina. Le ngasu o le tae ao. Le mati ma le mua o le soifua. Ina ua mata le ngā luenga tautua i te tonu. O le kalesia ma le tanga luenga i sasina. O le sunga le whawhenga inga i Rev Vine Apulu. E la lata i le lua se fulu whawhenga inga. Talu o na whātū le kalesia i te tonu o sasina. Au nisi nei o whawhenga inga taulangi sa maua mai. Sa mataina le soifua au na e o mai lava i Rev Vine le tae au le nei. O le sunga le whawhenga inga i a Willi ma le wharatua i a Fue. O le sunga i a Jeremia ma se vau. O le sunga i a Salafai tangaloa. O le sunga i a Liulangi la lai. O le sunga i a la au le ola vai. O le sunga i a Efraima pa le mene. Ma le sunga i a Kalama i Oapo. O le sunga i a Tapunuu tainau. O le sunga i a Poasa taupau. Ma le sunga i a Whaabewela tuato. Te iau mai le sunga i a Vine Apulu. O le tu malo le nei o le nā i whamaunga nu me le tolu. O se tu malo whamanu ia ina e le atua. Ai sea, e maulo na whawa e papa i le teitonunga whakerisiane. E ala na maulo na whawa e papa, o le whaaro whani o le au whainga luenga. Talu no wifo mai le lalolangi na nei, ma taitai mai lo lima i lo tua a, o te sau e tau tua le tu malo. O vaia i nā le mapo le tō whā, a inga sa tukua, a inga sa mali e toa, le whā le tolu ma le a inga o mawai. E tō whā loa le ka le sia, whawhenga inga taulangi, o le mutaanga nao mea uma. O so se mataupu, so se whaafitauli, o so se me fina ngalo i aile tu malo. Ma o le whawa e papa le nā. Sau mai futia ua sola maso walu i o mato matua. Le whātu ina le whawa e papa le nei. E o mai i le tae ao le nei. Ua ono spulu ma le whaatau sanga. Talu na tuto tasi le malo tuto tasi o Samoa. Ai le i tau mualo ai le pule mamalu ali in fai puli. O le i tu malo ina ia ave pea le wha mua mua. I le atua malo na fina ngana. Au tau sila sila i le atu wha lenga o le i tu malo le nei. O wha le pito i sili na la le nei. O mauta o le atua. E ave i aile wha mua mua i mea uma lava e ta pena. So se mea ma so se awala, ta pena i mea uma. O le whono i whonga al metatisi e ta pena mea uma i leo langa atoa na ola mai ai. Mai sa wa ai le wha mua mua e ave i ai. E ta pena fo i le whono i malua e wha pena fo. O whea lai fe ta i ai pe soua ingo le soi fuanga o whinaunga wha le tamata. E toi fo i mai a i malai filongia. I le vai e asu atu ai vai malu e wha su su i nai fina ngalo. Ua mau ese fo i ni stein.
O te mauma ia le kalesia na outou laulauina o latou swafa. O le pae lei le nana pae mo le matanga aluenga nei. Sa sina. Sa pae ai ai o fina ngalo i o matou matua na fatuina. E kalesia le nei. A matou a matou maina o ta. Tu wad falsai o. 5 tausanga taluai. Tu le farsa, tu le fale maota o le whawhengainga sai ei wili ma le whartuai. Ngā tai la lata le sami. O leo e taunu mai wine ma le whartuai a kenesi. O leo o tau sila le tau mawhainga le tanga aluenga. Fia whai me sili. Fia whai mea ato toa. Ma fia whai mea le lei mo le atua ma lona whina malu tāpua i fo le nei e le i. Umi tele atu lona fausia ina e nisi fo i o tamao le kalesi. Sa lato popo ina le fale. A wale o la tautua o le nei e kalesia ma le nei mtanga alme. E ui ina e le umi se mato maftanga ma le fionga ya bine malpaltua. Ai tu sa aso e afe ma le aso e tasi lumo le ri. O se tangata na uva ai lo na nganga whātua moni le ri. O se tangata e maula na tō vai. O se tangata e maula na tō whā. O se tangata fo i tali tonu i lona tali tonunga. Peo na saunoa tō whai a seve le asona nafi. A maula le fina ngalo vine lona fina ngalo. I le ma whai e seisi o na tō suia. Finau malo, sairi malo, ma finau le tūlanga e fia whai me sili, mo lana e kalesia me to tisi au au. Ai mei se le tautua ina o lana mtanga lena. E maua le taimi mate, fe la foa ai, fe au ilunga upenga ta whai langi. Na whamanuia mai ai na ua. Whai na whamanuianga le tua e whiri le nei tū malo. E tau ave sa moa i nei mai tau. O se whiau wha malo si au. O se whiau wha loto tele mana na upu. E le whaingo fiero tū lai mai. Na ia mau pēr lau tō vai. Ma lau savalinga e pupula ai o mata whaleanganga. I le mea ngata ai ngā luenga al tangata. A tolu, a whana avatu whiau wha malasi au. O nei whiau uma o tele tali se whiau tustusia, o te si i le telefoni mo walau mai ai. O te fia whalongo i nisi upu whala e au mai lona si ufonga. Ma lona leo e wha malosi ai ngā luenga. Ai sea, paua leo le vaisu, ma le mapuane mafuipo le polo, o le wha malo si au le au whainga luenga, alitu malo. Alu la ngā luenga ua whainga tā, maasanga tā, mata whasia le mata o le whiri. Ona usau le inei mato lotu tu whatasi se tau fusi manua. Tau wasu le vai manino. So soani ai whaawonga ngā luenga mo le numana. Mai o se tangata e le mawhai. Ona ave seina e tasi ale va ai e loa. Le tangata e moni le lofa mo le ngā luenga. Ma le tangata e moni le lofa ma le vaai o na uso a whawhengainga o lo lato ngā rue whaatasi to tonu o le tūmalo nei. Le tūmalo le nei o lo iai uma e kālesia kerisiano uma i Samoa. E meise ai e kālesia tupito na mua i malai i le taunu mai o le tala le lei i Samoa. Ma le kālesia me tutisi o se tasi o Fetu pupula. Lau a whiaunga i le, perestene au au,
ma le tātou ekalesia ao i te tonu o Samoa atoa. Le ala leo lo tau taunu mai o lo mapo pēr le tō whā ma le whau tau tanga. A wā le tau tua ina o le atua ma lona whina ngalo. E ala le tātou ekalesia. Ina ua whaatafa lona ngase ngase. E wala watu lea o le matanga aluenga. O lo ua whaatafa ngase ngase le whawhenga ina. E tau sa ili se tonga fiti. Po lea lea wala, safa peo na whai. Sa uli poti e fo mai, e leo toi eise fa fo. Ta ili New Zealand, ta ili Fiti, ta ili Intia. Wa silinga tali seulo na ngase ngase. Sa lo se ngase ngase wa leva na nofo maia. A sa whatutu na ia ti ngā ono le ngā luenga. A whenga iai o ia le wharitua ma le nofo ana. E tai ele i mapu le whamoe moe. A auto e tālusanga le soifua malolo ina. Toi sa ili. Toi vai ele tasi se whale mai i New Zealand, le tasi se whale mai i Intia. Toi sa ili. Muli muli anu. Ko tau mai o lo ua iai le whamoe moe ola. E iai lea manoa, lea na mafuai, o na whaopopo nisi asolo na soifua. Te ui lava lau, le tau lau le wha moe moe, ma le manaonga, wa tangata whapene. Ta te le manao e mua mua o. Wa tangata ta te tua iai, ta alangona le vai vai ma le maftia. O tangata e sau ai, e tua lalo, ma le musunga e mau ai le upu moni, ma le file mu, a wale wala wina mo le atunu. Hui o lea, e le sili le ipu o mea i lima na na whaia, e le sili le awauna i lona matai, e le sili fo i le wa awina atu i le na awina mai tātou. Kina ia ke nese ma whanau, o le whale no rua fili fili, o le whale o le tua. E mai e pau ilo na whatua e lau ilo na toto. Po ina mai ai e le tua lo na lo pele to tasi, ina ia le whano se tasi. Ai maua ia le ola e whababau. Whale lea, no rua fili fili e te rua whale ai le larulangi le nei. Ma ta pena ai le fale wa saunia e le atua. Mo tātou i le ola e whāwawau. E leo le muta anga le nei. This is just the beginning. O le savalinga, ma le soifuanga o le tātou ola. A wā tātou te tapena nei mo a tai au. Tapena foi tupulanga nei mo tupulanga a tai au le kālesia. Ina ia whāuau pēa le ngā luenga lofa, le ngā luenga le lei, ma le ngā luenga tau tino wa umana asai o tātou mātua. Wa afu le lātou soifua. Wa sina sina le lātou soifua. Tai nane i tātou umma o eolo. Tū le foe. Po le kālesia, po le malo, po le atunu foe. Ia wale pa ia o ainga ma lātou tama. Tama mau lātou ainga le usonga atu mua mapule i tu au ma lātou ainga le taima le vaa o konti. O le talito nunga nao tātou e whawabau. E le mawhai e le whainga malo na tu etu lai nao ia. E manao mia le lalango le kālesia. E manao mia le lalango le atunu. O na tini tau ao lo leo wha moe muenga o le atina ina o Samoa. I ona vaenga ese. Ia manu tele ina lau whai ngā malanga, au sunga le tausi mta ngā luenga, Vine Apulu o mātou mo ngā lofana. Whaftai mo ngā luenga le lei umma. Sa e to tō ai le whatu whau, na e vaisau sawina me umma. La o mātou nofo matausi ia lau siusi a wātu pulanga, whai mai o le nei kāresia. Ia manuia lau malanga. Alofa ati o tātou mātua o mumu atu.
Patapena se no fonga mau. Awa o e nei, a sesi o mātou tai au. Manuia lau fionga le tai au le kalesia, lau fionga li perestene, manuia lau fionga le perestene le auso, manuia le paia ma le mamalu mawalunga wa fia le nei aso. Ona o Yesu. Amen. Whawhitai malele, I nau whionga I le pālimia. Whawhitai mo le saunoanga mātu mō fie ma le mō le mau. Kua moni lawa nisi o whaitau. E whai le whakatotolo ngā tama na I le whale tua māsanga. Ua madia I le whanga I paau. Ua madia ma le lautua I le whanga I lau. Au atu e le whanga I fōa. Saunoanga mati mo fie ni tai au. Vi ia leli. Foi le vinga ia te. Foi le mau tele lau fionga I tomau le tu lau fionga I le pālimia. Mau pia sofi ngal. Wa le vai fafo ma le vai fale o le malo sa mo. Mai se fo ia mumu pia le la mepa o lau tapu inga tina. Walo mo pale whenga iai. Mali teitai ina o le mango o le atu. Pawhitai tere a ke nese mo le mau ni nei tae au. Whalongo lama ma le loto alofa. Wai le whai mo fi. Ele ai fo se fa moe o le kalisia e tau lalo pe facto ese mai pe au fai ngā luenga I le kalisia. Ia se isi o tātou le au fai ngā luenga I sao pea. Tātou lava o le au fai ngā luenga vai. Lei foi se isi o tātou e atotoa. Nau le atua le malauina tātou. E sili o nā atotoa. Au te talo le kalisi. Manuia le malanga. I sunga ia vini. Nia tuu I mau oe le tina. Ake lese ma le whanau pele, ma ainga tupu, ma ainga tamani. Ia soswani ma anga le nei le atua mo oe. E le whapea a umale o lau vine I o na umai fwile o tautua. E uma leo langa nei o tātou haru rue pēr. Ma au pēr. Mai lei fui se mea ti ngā ino whina ngā lo wha pēr. Fui tātou u. O le lalo langi lea tātou te olai. O le malai o taua. Malai o taua e tātou te tau ai ma le whiri. Ai ulama I na tātou oti, ai iai lava le aso. Ma e oti lama te ngata uma. Ma o le whea au vui lea mo oe ma o tātou sa uma. Ta pena oe wa e te nei loa teimi ma li tuaso. E vala uina ai oe. Ai le lei o na vala uina tātou wō ma le loto fia. Ai le anga lo warwhari. No au te no o tō matai nā lawa tu te whapea ni so mau se au mau leo langa mānei. Ai mau e tātou le loto te tele, tātou te tauivi ai. Ma le tele o whain tā ma whao so. Tu oi mau ni tanga ren. Tu oi mau aina. Wale wala au pa ia le atua I lana au. Vine, aluia ma le manuia. Ia te oe le while mua lele. Whawhitai a ke lese ma le whanau nau tō ngā lue. Tau tō oro pito wha whatasi ei ma le tamaha. Wale whi au ma le ngā lue. Whawhitai a inga tupu ma inga tamali o vine. Whape voltina ia a ke lese.
Mātou te iloa so se mea lama sa ngā ruhu e la ua tau te o. Le anga o autou tau langa o autou rupe whaelele sa ave mo le tu. A wai ui le tua lana tau tua. Ia vi ia suafa o le tua. I lau tau tau langa le. Hanga le leile li mo oel tina a ke desi. Whapea fu i o tō le whanau pele. E nisi whanau e oti lota maa. Wa o tō whai loleo au tō wā mio i tō tina. E i la tō le kea i ai wa aluta maa. O tō walalo mo o tō whanau. E o tō wā lofa i tō tina. O wā le whā ua wina peo le whi au man ngā mai. Peo na whi tā ai lo tō ta maa. Ia manuia tele, malanga, uia fui tātou, e swafo Yesu. Amen. E le fui la unga, a le la tātou pese. E le pese o saunia e le au pese. O nao se whaasoa, whaleanganga, whamawhanawhana. Mo tina me se fui o tātou umai ni rei tai au. E whaawaeli manatu i le soni sa whetawina mai le whengai o fau, le tusi o le au e Peru. On tau po iwa, le wheu poe Rev Fetu, ma le wheu poe Rev ma le valu o lo whapea. Pei ono tō fia fo i mo te ngata i a tasi lo lato woti.
ai muli ane o le whamisinonga. Na whapea fo i keriso ua tasi lava o na avatua o ia mtaulanga. Ina ia ave ina ai anga sala al tōtele. O le au tū o se whamawhanawhananga mō tātou nei tae au. Ua oti le oti. I le oti o Iesu Kiriso. Ua oti le oti i le oti o Iesu Kiriso. The death of death in the death of Christ. Pe sili foi o na manino ma malama lau tele upu masani. Ua ifi le oti. Ua mate le oti. Ina maliu o Iesu Kiriso. Ia po nisi foi fa upunga e masani e tamaiti. Ua pele mata o le oti. Ina maliu o Iesu Kiriso. E le teo foi tautala i eile apostolo i le Roma, o lo whapea mai, ua tatou i loa, ua toe tū mai Kiriso na i e uoti, e le toe maliu lava o ia. E le toe pule fo i le oti i ate ia. Aise a awa ua oti, le oti. Matua pēa le oti. Mea le voi leo tautala o le apostolo, le oti, whero tui. Tūnga maa ue, whero manu maa lo, leise mea. E upo listo ina o le kalisi ua leva sa uwhalungu le mise lava la le upu lea. Leo tia whero tui, le tunga maa ue whero manu maa lo. Ai wha iu upu o na whai whi auto ina whai mai. Le aise mea le oti. Aise mea le oti. A waa ua lema whaia le oti. Ua lema whaia le oti. Ona ta ofi. Le li i le tunga mau i lona toe tū manu malo. E pei ona whai mai le Roma. O lona toe tū mai, na ie uoti e le toe maliu lava o ia. E le toe pule le oti i ate ia. O le mea mauti noa le sa uta ua fua le la, e oti tangata uma. E oti tangata uma, a oro tātou oti, o le oti i le tinu, physical death. A o le oti o Iesu, po le maliu o Iesu, malona toi tū manu malo. Wana whaia i le taulanga. Ina ia awana i o tātou oti whale nganga. O le taulanga lea le whaia lea. Mō tangata uma. A e oti tangata uma. E le eise olo pea. E ano whai atu, o leisi lefe au tā ungo mō tātou, o lo hola i le lalolangi. O whea lava tātou te iai. Ai iai lava le aso tātou te oti ai. Ma whama nawa tātou whea au. E oti tangata uma. E le ma whai fōi o na sola ese se tasi, mai le oti. A o ai le teimi o le oti, oti. E le tala sa o whai tau iai se tasi tupu. Malana au auna. Ua o se tasi aso i o i le aipa ia. O whai atu le tupu i lana au auna alu i le tau langa e. Whatau maini whala au aina. O na alu leo le au auna. Ale me maani e. E le lewa on whai whatau o le au auna. Ai whalongo ina i le au auna le malu lu mai o lona tua. Ma le liu atu o le au mai loa ai. O le oti lea wala talanoa. Wala wheilua. Au te minanu toa whewhe ai le au le tupu. Ma tau ma whai sola ese mai le oti. Ma alu i le tupu ma whai atu le tupu. Lau wafi o ngai. Se au mai se sola whanua sawa o iai. Se yo walu mo mau ai mo o vave o i Samaria. Ona o mana o te sola ese mai le oti. Ona whai atu leo le tupu. Sorry. Mo pa e o fōringa. Ona le mea o tupu i a te oe.
fai mai le au ona na mafelo ai ma le oti ni ala leo lo fai atu se o wan se o sola ese o Samaria ona manatu leo tupu se i halu e va ai tau langa pe mo ele le va foi le tau mu atu le tupu ai lo atu le tupu le oti fai mai ia le tupu i le oti soli la me o e fa fefe ai la o amo e fa fefe la o ai fai mai le oti la wa fi ngai o te ele ia so manatu mate fei lo ai mala o ona i nei taula ale me mali e lo ta o uma na fai ma appointment mala o ona mate fei lo ai Samaria ne winga leo lo fai atu tatu tele so sola ese loti po fer tatu te iai le aso tatu te oti ai ia o te whamanuru atu a kenese ma a inga whapevu i whanau pene ele ese ma whau a kenese whapevu i whanau tatou male matanga nuenga e oti vine oi e intia le ai a se fai tau o tātou se mefa pena. A o le mea o mautinoa, o le mea lava lea na fai, ina ia umaro na ola i inti. Tātou te le malmalama. A o le mea lea o tātou mautinoa, po o whea foi le mea tātou te iai. Ai iai lava le teimi tātou te oti ai. Pe oti le anga, pe oti le lei, po le adi tua inga oti, tātou te oti. E iai le teimi. He wala wina ai tātou. Le ala fo i leo le fai mai o le soni sa fai tau wina i le whengeng tu ai. E o umalava i le mea tasi, e mai le efu umalava, e toe foi atu foi umalava i le efu. E oti tangata uma. A o le mea tāhua i nā tāpena oi. Tāpena tātou. Wā tātou te lei loa le aso, ma leitu aso. E wala wina i tātou. E ene mea tāhua lava loo iei upu ia sa o leu whaima matua. O le upu whaamisinonga. E oti tangata uma ai muli ane o le whaamisinonga. Lisi la le mea tāua la. E tāua ai mamafa. E lisi tau whawhewhe. Ne te uto whapeo whawhewhe le whai la uma tātou. Le ai. O le oti e iai fo nona mea muli mai. Whamsinonga le atua. Pe i ona tō fia fo i mō tangata i atasi lo lato woti ai muli ane. O le whamsinonga. O lona winga. O lau whiriwhiringa e whai nei e loa ai lau taunu unga. O lo tātou wola i le lalolangi o lo whai ai a tātou whiriwhiringa. A wā o lau whiriwhiringa e whai lalo nei. O le ata le nā o lo sao i le mālo e whawawau. A e whiriwhiri le ola e te o i le ola. A e whiriwhiri le māleia e te māleia. Tu lou le ngangana. E i loa lo walu i le langi, i au mea e whai le lalo langi. Ma fua i lau whiriwhiringa. E i loa lo walu i le langi, i au mea e whai le lalo langi. Ma le memu le muri, ua matua whaia ina le oti i a Jesu Keriso. Ua oti le oti, o na le maliu ma le toi tū manu malo Keriso. Le tala muli le. Sa tala noa le kerisiano ma le tangata ta ua o le Muslim, o le Muslim. Pai mai le tangata kerisiano. Te iloe. Ua matou tali tonu ua whai loa mai le atua i tuspa ia. O le matou tali tonunga lea, whai mai le Muslim. Matou tali tonu foi, ua whai loa mai le atua i le tusi o le Koran. O le Koran. Pai mai le tangata kerisiano. Ua matou tali tonu foi, ua whai loa mai le atua i a Jesu Keriso lo nālu.
Fai mai le li muslimi. Ua fai lo mai fo i le tua. E ala ia mo meta po Mohammed. Lo lato wadi. Pai mai tangata ke siano. Ua matu tali tonu na maliu Yesu le sa tauro mo tatu wanga sala. Fai mai le muslimi. Na maliu Mohammed. Mo ona tangata po ona so. Papelo lo upo ke siano. E te lo lao. Ua mātou tali tonu o Yesu Keriso na toe tū mai i le oti ma le tūnga mau i le aso tonu. O le temi nana punoua i lalo. Muslim. Ma ea e lunga ma whapea nana upu. Ke loa la. O te le e loa. Po le ale me le tupu i le mātou teita. Ina ua umalo na oti. Fai mai le upu o le Muslim, we don't know what happened to our religious leader after his death. A le whatuatua leo i tātou o le au Kirisiana. Lo tātou whatuatua leo ia Yesu Keriso na whaia ina i le oti. O lo tātou taltununga leo ma lo tātou whatuatuanga ia te ia e au mai ia i le loto tele. E au mai ia i le hope, le whamoe moe. E a mai ia i tātou le confidence, le talitonunga. Tātou te mafuta i pēr mai ia. E le manuia ma mbafa ua ia saunia. Mo e talitonu ma whatu atua ia te ia. Pei ona tōwhia fō i mō te ngata ia tasi lo lātou woti. Ai muri ane o le whamisinonga. Whapea fō i Keriso o tasi lava ona avatua o ia. Fai mataulanga ina ia ave ina ia nga sala al tōteni. O le maliu o Yesu Keriso malona toi tū malo o le taulanga lea na ia tapena. E tele lama winga le upu taulanga. Au leo winga leo le taulanga i lau fai tau ma lau suasu. Taulanga. E pese i o se mea o lo taulanga mai. Au le mea lea tapena Yesu. Ne taulanga mai e Yesu i lona maliu mo lona toi tū manu malo le whaola tanga mo tātou ina ia whaea tātou whaea oe mai pomsa whaea oe mai lo pala ai ma le whewhe i loti ai o ve tātou mo tangata manu malo ina manuia ma mawha o i saunia manuia le malanga vi manuia tātou saunia oe ma a wā tātou te leiloa le aso ma le tu aso e vala uina i tātou welewa. Tātou pese, ina we inga o saunia e leo fai pese. Ia, ma tātou mapu o tuwai i whale, ia mo nisi whamoe moe. O le pese o saunia e leo fai pese.
pamarulu. Pape foi logo kalesia, mo logo tunu wa. Mai se o le au fatu tua i le lalolanga. Le manuia le file mu ma le alofa tele o oe le atua le tama. Le alo le ngani sa. Nei o i le whawawau lako. Amene. Amene. Ya watu langa masani la nuk mafasano yo somatu lele fa kwa tu mlangang fa loan mngetele lo tu matoni va ngalasu mlangang fa tak
Malos, ngawa inungo ko ulau fangwai ma. Ngai sine ke mau singa malos e fa wa ka ko por kala men ngai kayau. Ha? Solo pa makakonya ko. Pasoro ngai o lau ngai lo lua ku. Kan mo lo. Pasya ko yung sinahin na lang. في قوية Kupuama sa Maria Koa wa usufu el mamalu le fango el mamalu el farkon awa mala aule kuwa el kamale mu le sunga el kausi makaga luenga ya vinga ya Apulu ole sama ko mafuko ngol fingangalo le kuwa ui lea ele soka ko e failoko wa ele pule le menga faile faia ka ko ki sai fuama pe waile la ngei e iai lo kako kaini alo kako katongunga mal kako kuanga wa mua aku la kau ai foi lo kako kaini mal kako kaini wala au mo iai makai ia fama uinga le suafo i ovo le kua
Ana ngai kai au. Ia. Ora ka oku sama fai ngao Samoa. Fa malulu aku la wa fionga le li palemia. Masa ili se malo Samoa fai mayo ngakua. Mali ko sa nga foi. Foi fa kali le langi se au lo malo. E te kauai Samoa e ka ngule ba kala le lei. Onga fai mai le ma vaenga mali ko Samoa. O sama o fai ngao o paia mau mamalu. Au mayo ke alu mau le pala. Ai alo anga ia avel fa mua le akua manankala le lei. Malia le o fionga le palemia mo paia fa le malo mal kapengeka. O le la maka mai le peleskenge. Kai o ngai asu. Ya, alo mai ala usunga le peleskenge. La o fionga fa ulalo. O la ufaka mali lea. Mo wakule fa solo. Ole mai lolo manonga na ai. Alu. Po wakule ma musa. Ole fa bebela wo manga penga ali papai. Hai ngo fiang fela wai mamalu mo soifu malo loinga. Ola usua kali sua. Ole mangu pa lang ya felong kau, dua felong kau. Melu kai. Yo lo kai lea. Kalau lo fionga peleskeng. Mangku lo fionga ki pa kai lea ku bala au ya vingi. Wa lele ele ka o fa longo se o que peleskeng. Pai mai peleskeng el mak sai nga kupe 7. Oye fai longo fia lele le nga kupe kele. Ka kai lima sulwa fe me ma fai ya ku makanga luenga. La wa fionga o que le fia lele nga ka o que fia fai me lele mo le ku mlankala lele. Malo fai ko fa mal mangu kupe ka ko kalesia. Nala ka fa umar ka ko fa le wo le lima su kasi milion tau. Le pa ponga mai ali pal mia fa mal mole so ang yang le galuenga le kalesia. Ya la ko fa le. Ana. Ole pasa se le ora sunga kai le kalesia. Lima fekala. Right. Não. Eu lá foi o acuso que cai mas faos. Awal ka poinga le oficio le kalesia. Ave no meu. Nem uma foi. É lá. E fai nga ka le ma kai o le malo ma le kalesia. Lawa fionga faulalo o le sa falo alo mai le palemio Samoa. E ala ilanga si kama le kungu ma le kumalo. Ya o la ko fa le. Ko fa le ma au le sunga le palemio Samoa. Ale wo yai malau ke kusile ang kapenga mai al palmia. Kasile afekala. Eu ia kawamo sa kawama sa mafainga le kungu. Pa malulu aku pai ala fainga luenga. Nangale filongia lo ka ko malai. Ipaia fa al malo ma paia fa kala lelei. Sei eu fa kapa ke isiang e wal palemio Samoa. Eu ia le kofi mal kamal ngai kumalo. Ya nangale wa fa e Samoa. Alo mai lo fionga le li palmia. Mo waku le fa solo. Ole vai lo le malonga lai. Baila, basta, está la nueva.
Fo aku le mamsa. Te le mele ka fa longo mai vai o. O le sua kan sua nga maau ele li palbia kasi la fe ka la al magpalan. O mole palbia. So kan sua la wa fiong ka kayo Samoa. O le uskai la. Ya, ole ele sa wafai ele fo mal wa papa ku mal filongia me su ele sunga ya vinga ele ukakala awar ka ko fa ma baenga mar kamar makanga luenga ko fa le la wofenga le li palmia pase se le la wofenga ko lu afekala kai le la usunga el palmia ole avo sama aule fai ai nga luo vinge le suma kama malo no malo awala wa fionga kai ole khu ya on ko fa le ma au ye ai ngon fai fau yo le wa ye malo pasese ka penga nga ai nga lua oh no ya ole foi sama au Paulo walo sunga ya vinge awal pai al kapoinga ya meso angapu markoni ba ngalo ila wa fiong al palmia ya ole ile wa kusi ile ngol ka ko malo fatwa tua ile tua sama wotas male ke kusi ile lima salau kala ya ole su mai kamar singok sa fa lo for singok ki mafaya ya awal kai ol malo la sunga le li palmia ya ole ko fa le nga ka penga kamar singok ki man au fa ngaluenga sala fa sai ai lenga lua ko venis yele lei af kai kele mo la ka poinga wa fai val pelesken ya lo maya ole la ka mo fai akule makanga luenga se fa lo wala o fionga pelesken sil fo wa kule fa solo mai lolo malonga lai na mo sa ai parol tong sua kal sua ole mang palang ya fe kala no kau ai au kai ko ngale ole lau kamu kafe sa mali ko wa se kofa ya ole ko fare la opzione per le schienacili lauso ya ole wa yai malo pase se kolwa ko penga foi lo kai awal fa kal mai lo wa inga fonga kai ai nava ya alo mai alo fiong al masiofu ya le fa ngalo inga le kumalo el kinga le kumalo
ai mai se foi makanga luenga alo mai al fa alo le wala wa pion o wa ku le fa solo mai lolo malonga la ai o wa ku le mo sa sua kan sua o le mang palang e kasi le afe kala long kau kai eu fikai ko ngala ko fa le ile na fionga pela skenga silo lauso au fionga il masio for palbia lo pasese dua fekala ya memoria kulfa faikele ayo kai kai le kalesia no ko mo saia foi ka fa ngasolonga por kalam ngai makanga luenga aya lo mai lo sunga le au kuskus le kalesia lo sunga ke wat ol fa kamali la ko wakul bay lo malong alay ya mo musa alo ole sua kan sua ole povi le vai ya fe kala long kau eu fikai le ko mala ko dia mai basa ole ko fara ya ko fara la usunga felokus la usunga ke wak ya lo manu kai kai lo pasa sele ko wa fe kala ke pupe ya alo mai alo wa fiona maselina pai la kuso ole auso ya lo fa kamali la wa me no fi mo ni yo ko wa ku le fa solo mai lolo malonga la ai o yai mala mamsa ole sua kal sua ole povi afrika la long kau eu kai le konga la ya ese kai pa el ko fa la lo fiona fa la kusha la usa vel fan ya oleh fa o ka pena ma do kai kai awal kalimai kau mon mau ole office fonga lo pase sele lua fekala ya alo mai alo sungan elis te kupele kalesia ya lo falo alo le lo sunga fo wakule pasolo vai lolo malonga la ai fa kasi male mamsa ya pasai maran ole sua kal sua ole mang palan ya fe kala long kau wingi ave ke wat ole kai le fa kamari wayai man kofa lo pasa sele kasi le fe kala yai
Oleh kai lea. Wong makofinga. Oleh siang lawan. Ya. Mamoli aku le nga kai kele ka poinga pair ka kusingoki. La wo fiongan kamar singoki fai la kusi man pair la fai ngaluenga. Ai alo mai alo sunga ka mfai. Yo la ka mfai aku sfalo alo wala sunga tamar sinot fa solo lea. Bai lolo malonga na ai. Fo aku le mo musa. Right. That's good. Sua kan sua, mo yai le pobi mama. Lo kai la. Oh ya. Sua kan ufkai le sua kan sua. Kofa la. Oh ya sudah. Kofa la lau fiong ang tamasinot. Ya oleh kai le. Lau sungan kamasinot. War kali maumayan makaangalueng. Oleh pasal saya oleh sungan kemal sinot ya fekala ya lau fiong at pelas keng lau sor sinot kami alamay al kofale lau fiong ya oleh wayai malau kai aku orang oleh apa kape kalau pases hey ini ya alamay alau sungat tamar sinot oleh aing ngobing por sifu lau sunga farfia ya oleh fasolo lea mai lolo malonga suinga na mo musa sua kan sua lea oi pomi ele maia kai ufkai le konga lea kai oleh kofa lea la sunga farfia lo pasa sele ya fekala ya alamay alo fiong ay falkuwa agas ya ulang kai le oleh lo kofa lea ya baik lepas kape ngalau kai malau pasal selea ya alo mai alo sunga mai fea Fafkai fakasi mai le solo maku kamau mamalu i mama walunga fa moi fa lo le le sunga le lisea o waku le pa solo mai fea nga mai lolo malonga la ai ama mosa Não sua kan sua lea. Wale pomi mama. Eu ficar ele com lea. Ya. Oi vila. Mai fea. Ko fa le la fiong ale licea mai fea. Lea vai o capena no passa se ia ficar lá. Mama o polu.
Ia la ofenga bela skenga le auso. Ming. Wa lole. La ko fa le. Le vai o fo wa kula kai kai. Lo pasa se le. Yang ku ko. Afri. Ya, alo mai alo suwa yang kupo. Kaulanga soifuan makanga luenga mangu. Fa kai kele wa o mai wa sila ya lo mfanga wal ka ko makanga luenga man ka ko ngu. Wale ba e fa lang kafe o ngal fe au man luenga le kuwa. Wale fa lo le ila wafianga. O wa ku fa kamali o fa solo nga. Ya, le suo kan suo le. E pomi mama. Fantastic. Eu cai com ela. Com fare ina wafionga. Lo pasa sele ya fekala. O falo me falo le ai. Falo ila. Sele fa mo merce ra oso ina per. Olha. Olha ele falo lá. Olha. Ya se fa no mas foi Paulo lá, aqui nesse Maminga la usuma le licea. Lo pasa se le. Lima se la ukala. Kai, ali ya lu pan kuwa mai. Oh iya. Oh iya, sai dia. Ya. La ofionga Malia. Farkuwa le lisea ya. Almai ola kofale olea. Tiene un pase. Tiene pase sur farkuwa. Ah, sí. Tiene pase sur. Pase se le Malia kupo. Lawa mo abi. Fofa. Sama au suka ko Paulo. Lawa fionga bleskenga lauso. Ono, ole la. Berfokus. Ya, saya saja. Ya, teman. Oleh aku, saya aku war malu sama. Lalu fiangan miskaf sana ya pun. Pakai kele, pakai semai, bamalu ima walungan. Famoy mo maku kama. Ano ba ya? Wah. Iya alfa Manila. Lalu fiangan elimiska. Fawa kula may lolo balong kalay. La mamsa. Karsua le. Waya le pomi mama. Lalu fikai le. Farmari yo lalu fiangan miska. Ko fare. Lalu fiangan sulai. Lani. Lalu kai le. Oleh pasal saya lalu sungai kami kumau lalu fiangan miska.
Solai. Ele ma fai ancora poi ele. Io ngal pale miel sen asonai anga minska. Wow, ko ya au ngal kapenge ka Samoa. Al fa lo le sunga le palmia ile go fio ngal minska. Le ko fa le. Mayai malu pasal saya ramah awal palmia ini masalah kala. Panapa, iya, naik pangabi, pamanu dua boleh kaku kaalu ele meluko kupua. Ya ayah lumayan lah kan saya aku makan haluan ye sampai wakiai lah pengaluan ngalu saya kena kalau kalesia lumayan lah sungai patengai mai lolo nga malonga lai pawa kuna mamsa sua kan sua Vaya le pobi le vaya. Eu cai com olha. Esse cai. Kofana. Kofana le suma banapa. Tosi makuai nga wango fa ba fe nga le fianga sa kuam sa marikwa. Le wayai malu kai. Lau pasal saya 5 salau kala. Ya, oleh boy sama au mai se poro vasingo lo uso walu. 5 salau kala. Oi, apa? Kau kau dah saksi ni apa? Ya, aku mai ya. Ano mai ano sunga rona. Nuanu. Falo le no sunga. Pa venga ai au chi. Yo ya lo. Semua kali ya. Pawakule amomsa. Tua kan sua le. Pomi mama. Oi. Kai kong ale. Ko fale. Lau sunga rona. Yo lo pasal saya. 5 salau kala. Kai le sunga ya lo. Vai nga. Yo se popo. Ya. Alo mai alo funga ki akongo Yosefu. Como vai aku sebe alo falo uso walu. Warga ko bafkanga na Yesu. Lo faka mali lo. O waku le mai lolo manonga na ai. Ya mamsa. Kalau kai lenga, kalau pasal saya 5 salau kala, afakia. Iya, alo mai alo sunga afakia. Pafengai ngakaulang ya wala sao ya pola kai vao malai nga saingua. Mambanu le ki dua ko ngam sai kupua. Fa lo le la sunga.
la whakamali lea o iei le vailolo manongana ei. Fau aku lea mamsa. Sua karisua o le povi mama. Ufikai le konga lea. Kofa. Ya, o le kofa lea i lau sunga i whawhengainga. Lewa iei malau kaikai. Malau pasese lima se lau kala. Ya mefiu. Lau sunga i whawhengainga ua. A inga ma mavaenga ma whakua ma whalupe. Kalenga ia fiu ma sufia. Alo mai ar whalo lea. Fau aku le vailolo manonga la ei. Lea mo. Wai el mang parangi wau mang kapenga eli papai. Ape ngofie. Sefe mo soifua mano. Ufikai le konga lea. Ko fale ala usunga magayo. Ai. Yo magayo me. Lo kai lea. Lewa iai malo pasese. E manga kua pe nga mua i malai fe au man ngan wenga le kua. Ola lako ka poinga man lako kalo e bangui ai au ko faiva. Ola au se aku le sa fainga ka ma malo lo mang malo. Oi. Ya, alo mai alo sunga i soli. Kai fongo e kale sia so vakas. Kofa, olha. Lau sua ka sua lea. Ole fa solo nga. Mai lolo manonga la ei. Lea mamsa. Sua ka sua le nga wo e pomi le vaia. Fafkai wa mawalunga mala filongia il fakasi mai ona u. E kale sia so fakasi o sa. Ole fkai le al fakamali. Ne ia le nga saukia mai masa. Ya kofa le la u sunga ka mama no mang malo. Mayai malau kai. Ya malau pasese lea. Ya mangai ma. Ya mangai ma. Faf kai kele el fayuso. Kalu ngabala aule kua ya vinge e kele misi nga saungi ngauma. Moli aku le nga faf kai le pele ndo fa nga luenga le kua. Alo mai. Kau ma fai aku makanga luenga. Olau ko falea. Ole wa yai malau kai. Ya malau pasese le nga kai. Malau pasese lea. Mangai ma. Kiri keringa. Oh yo. Ya awina. Amai alu sungar ka mama no mang malau. Olau ko falea. Mayai malau kai. Ya malau pasese. Ya. Au inga. Mayai man pasese. Ave fe au mai lo. Kan kamalo fai makiwa. Inga ma. Kolu. Eu ia kama fanga o lengu ele fanga lo inga. Nangona ko nga muai malenga kai inga ko ingisi walom fanga o makanga luenga. Ka poinga kinga malolo ya stolu laki afua. Ya lo maya. Ole ko fale ila wa fionga kinga malolo mang malo. Ya lewa ya ila kai. Malau pasese lea.
Ya. Pero leo main mau kalea. Ya lo mai lo ko pai lo fai ngaluenga. Yol pule. La usunga le li profesa. La usunga le li puro colisi piula. La usunga mose mailo o le uso vinge. Alo maya. Yol fakamari lea. Mai lolo malonga lai. Fo wakule mamsa. Sua kali sua. Oleh povi mama. Passes. Oleh kai le al fakamari. Ya oleh ko fale ila ufenga le li pulo kolis. Ya. Oye, malo falso. Ya, o pasese lea. Mosese, mose mailo pule piula. Ya, o pasese lea la usunga le li pulo la mua. Piula. Oi. Ya, alo mai la usunga sili. Au kuskusi or sinot. Kamu fai aku seme alo fa vinga wan yaso. Kala. Ya. Ole ko fa le la usunga fa la kus. E aluma. Levo sam, olha. Falaram na Paulo. E foi louco. Louco cai lea. Levo aí, mas não passei se Chile. Maro lava ngalu e bolsingok. Male kalesia. Sama au foi São Paulo. Ya wale mafukanga mavinge. Lau ko fa lea. Ma au el kalenga ya puru male ainga. Ah, masih pasir sih. Vamos. Oi. Vai lá, lá. Ya. Kalau mai kalau sungai Yosef farfaseu. Faseu foi aonga, sei kam foi aku sema alo favinge. Awal nga yaso man ka ko mafkanga. Olha. Lau kai lea. Ya, lo pasese lea. Josefa. Leo aí malu pasese. Escofa, eu vou linkar. Ya lau sunga sol monga kusalenga alumaya kai lea ngamya nga ko ngoko fu le voy ai malo pasese oi Joel alumaya lau sunga Joel faltui ya lau kai lea le voy ai malo pasese lau sunga la tu alumai lau kai lea war kan mayor falkua man ngofalo le voy ai malo pasese ya lau sunga le lilo ia fa kasimai lau sunga tofinga alumai lau kai lea le voy ai malo pasese
Pamak. Kulau palau vale se palau vale mai pia pia ma ko fenis. Pamanat. Ya, alo mai alo sunga fa manot. Ole kai le sunga ya fa manot. Berpases. Ole wa yai malo pasese. Oi. Pulea. Ya, lau sunga pulea. Fa kai le la mai e ui nga mamau se fo ai le wa mai ya ngan mangaku mafkanga ma tamai avine. Ya lo kai le. Pulea. Lo pasese le. Ya lau sunga malu. Malo ai na fango. Malu ai. Ya, lau sunga malo. Nga oile faka ukai ale sharp leskengi. Ka kuanga ma oile ka vale leskengi ngai la vea kinga ingale kalesia. Olo kai le. Ne wa yai malo pasese. Manai mai bel kalola. Ngai dua mangai ma alo li ma bel kalola. Ya la ngai dua mangai ma. Mangai ma patu le. Lo kai le. Lo pasese le. Oi. Alo mai alo sunga yo sefa unha po. Kai. Lo kai le. Ole wa yai ma lo pasese. Wa uma. Não mea, eu ia kamsasinga. Sinau mea. Eu ia kama fanga wan makanga luenga malengu ia la ngawa kofi wan makanga luenga. Alo mai. Lo kai le. Ole wa yai ma lo pasese. Fa kai le lava mai. Ya, lau sunga le li pulo au kalvou se la fai sifo malai loa. Lo kai le. Le wa yai foi ma lo pasese. Alpati akui. Ya, alo mai alo sunga alpat. Kau si makanga luenga wal pai ai. Makanga luenga ya vau. Sampai sekarang mau pu. Safok. Kusa safok mama. Lo kai le. Oyai malo pasese. Ala pakile le safai me kalang la bea. Lome. Ya. Alo mai alo sunga ke kupe lome. Lo kai le. Lo que kusi pa, leva nga osoli. Soli. Oyai man ke kus. Wainis. Oiris. Midiamu vai sangat. Midiamu vai sangat. Ya alo mai alo sunga fa fengainga. Wa ngo fa belo ya sa siaka. Amak fa fi boleang al piang mai. Si ai wa malepen ma ko piang o yawe. Olo kai le nga. Yo le wa yai malo pasese le. Midiamu male sa fai mai. Ailes. Samuel Kolai. Ya, lau sunga Samuel Kolai. Alo maya. Olo kai le. Fa kai fa kasi mai wa kele le asor kaman makanga luenga. Le wa yai malo pasese. E vile loli. Ya alo maya. Lau kai le. Le vai wa yai malo pasese. Samuel Falaf. Ini Samuel ngan mum. Ayo. Ya. Samuel Falaf. Alo mai lau sunga. Lau kai le. Lau pasese le. He kau dole ngom mo ele va pese longa kau ku kai. Akau dole ngom pe feu ko mo. Foua. Lau sunga foua. Ya lau sunga foua. Kau mangai angka ko feilo yang ngafi fengar fa mangkunga ngawe ko sau foi. Alo mai yo lau kai le.
Wa yai malo pasese. Ke fiwa ke fia sau ngai ke le sau. Ya lo sunga le li pule ngawa tuivan ano maya. Lo kai le. Wa yai malo pasese. Lo sunga ye lo me mayava. Ya, o lo kai le. Ne wa yai malo pasese. Tau na ola te pai. Ano maya. Lau kai lea malo pasese. Wai? Nonu. Ya. Ar kai lea lau sunga. Lau pasese nga. Lau sunga kayo. Ya, ano maya la kamaya ka kisoku kulua. Lau kai lea. Lau pasese lea. Lau sunga me alofa tae au matua. Ano maya lau kai nga. Mau kuaku ma lau pasese. Asu. Ya alo maya lau sunga. Lau kai lea. Mayai ma lau pasese. Panapa malaki. Wai? Panapa malaki. Alo maya lau kai lea. Lewa yai ma lau pasese. Sebaki. Ya alo maya. Papengai nga fiu masafunge. Lau kai lea. Eyan mukanga dua ngai sili. Wayai malo pasese. Siti beni rampuka kaulafu. Alo maya lau sunga lau kai lea. Wayai malo pasese. Wai? Waine. Alo maya lau sunga waine. Kai lea lau sunga. Wayai malo pasese. Kamu emese kenye. Lau sunga le lofi vasatia ya alo maya. Ole kai lea malo pasese. Lau sunga le pura perkusi mispat. Alo maya lau kai lea. Ayai malo pasese. Puedo taina. Ya, taina. Alo maya lau kai lea lau sunga le li pule au kalabau. Malo pasese nga. Ei malo pasese. Kama mano no mang mano. Manai ma ya alo maya lau sunga pa fenga nga lau kai lea. Pira no tai mele talola ya. Lewe malo pasese. Pastai fo alunga. Ya alo mai. Kali oi. Lau kai lea. Kai fo alunga lele. Awa ke kau mama malengu sa kau ngai sau mele ia kama o soya. Ya. Alo mai no sunga mata vai pira susta. Yo kai lea. Malo pasese. Pila. Alo mai no sunga pila popole. Ole kai lea. Mayai malo pasese. Sione malau. Ai ko sau sa singa vai mai au nga sau le ke ngofo ila lo koko. Lo kai lea.
pasese nga. Na o ke fai ava mai lo ainga, lo pasese nga. Pa mole po ye se si fai fai o nga o misi ya. Ya. Alo mai alo suwa king. Lau kai lea. Lau ai malo pasese. Spesial aula le kuang yo. Ya, ngoi. Ai le ngon ko inga. Samuel Welia. Ya Samuel Welia. Mama o ale me ngai fola mai ai o lo fai lo ko finge. Lau kai lea. Ale kusa foi malo fingalo fa lava mai le lang. O ai malo pasese. Wau masili. Ya fafkai. Ole wa mai ale masenga ole fa inga luenga le kua. Ale au liliwa ku kapoinga ko mikuma ole kalesia. Ya no mai alo ko pai ole. Masenga ko mikuma. Ya alo kalenga la vea. O kamale kubano ke lo o foi le komiku maku singok male kalesia lo ko falea male valo ko ku le kalesia kof komiku mau ya le wa yai lo kai o yai malo pasa selea ai ngamaua alo mai alo sungar komiku mau ole ko fale ila wa fionga fa kai malanga mai e yang mama mala sia le vasa o ko malanga mai ya wale aso lo ko uso fa kai ke fa uso fa kai le fa ya inga le lei lo pase sele a inga mau ya pase sele a inga mau manong kai la Lale kalang yo la ya ya le au loko ai kawia asoiva ma lo lava fafkai lo lava mai u ya ngas fafkai wa mai langa pa anga ka u ka ka lo vo mam ka ngo sao ka lai ki lo ka o ngai mea o ka ma fuka lava ngo fe au man ngan wenga ale kalesia ole ko falea ila o fionga ko mi kumau ya luego fue waku kai malo pasa selea ya so se mea el kamai mule ya mankinga faf kai kele kaleka u yang wala aule ku sunga le li fa au le wa lava mai alfa mo on kamal makanga luenga ya me se foi lo uso le ya kine sengo fo alo mai ona kai lea ne wa yai malo pasese esse farkua alu lea se ba ko fa makalanga alo fa mai le ku pule kele akala va ingan ka ko mafkangan ngai aso ya fa malu dua apa ula ya lau wafionga apa ula ya alumai nanga fa penga le alu ka vale alu misir kia ko kurson muri ya lau kai lea le voy a ir malo pasese ya ale ko lunga ne lumol mele ko foi mai alo fa mai le aku fu makape fo la ulangi ma fa fo ngalu le lo fa malanga le le yo le aku lo ko so fu wala winga
Wha moe moe le akua. E uku mai le langi lau kou wha mana kou soifua. A wala nga whingangalo mlang kala le lei. A yeng se seo makanga luenga iau kou alo whangia au mai alu mavinge. A whafkai kele le fia mai makala mai au. Manguia lo kako wasu. Ua wha lo koko. Malo kalai seve. Wa lo ka ku le ko kusel malo. An sili mutawa. Le wa anu vinge. Ale o mai o asu mai Marco pai ai no tanga falcon malo fole oke seve e ngai oke mele amakanga le piskinye le wai wa mea o oke ya e ngau singa kaimia ya onga fai aku leo se leo fai mafutonga no kalea ya pai ore moka ya kapoi maya la fumoya ya mako Solai, se langa e lua puro le so ma oe el minska o el komiku mau. Ai ka po i maya. Ngai ke nga ia le fio pale mia me le folikua nga. Ya. Fama kwai. Ya. O le ku malo nge ya makai sa foku e kau ya opo e sa nga fainga fa mai. Ele ai ama se moa Folau e ongo vivingi ko kongu ingai. Ya, ori melea, kwa iu, na maka pua i maloko, ai avakul whaaloalo wa manga. Ia ngai aso, kako whainge whakasi. Ya, uarku malo le sunga le li whaife au, ia orkalungu aku lea manguia lau na aunga whamukwa iu. Ia whatai. Taile whanau maulunga I komitu maul sinoti na wafea fwoi whautianga manatu mai lo mātou mulanga mau mai ia mau tātou awai de whamoe moe matue sauninga o le sunga le tau simtanga luenga ia tapu e maina mea siri whawhitai o le mō whalau mō mua leo o vini nei lo tōtu malo 7 Wau loa wa mamafa na uvenga. E ui ai wale o a toa lo manosi. Au whaiva whakama ongo lo kiki whaikamba I ngā wenga le. Wau mga kufoi e le koe o sa mako kala I kulanga o langi. Langi whasingo le fio anga o ainga. Ia mahi usu ngā whongo e whasingo le ala whango le whanko. Ka oko ia le kumalo le mea ke le. A le alawa o ke kalangoa I le fio anga o sa pua ma sa maari e kua. Ma le ala whango le whanko. Wa uma o ngā he kapenga I le kaimi usola I lau whaukanga. Mauru ai upo o lau whaukanga. Le la ngia o le mauka. E fio ai ma suai sa maari e kua. Ma le maoka e a fio ai sa kua. Ua lava lea mo kako de so. E le kau whai loa inga I a sa moa le konga al maari e koa ma le konga kupua. Ua popoko ai sa moa. Ua o ai palangi ua whenga ngui ai. I le nau ka mu ka whea ma le kau whenga uia. O mangaku lea. O le akase e lua I lo sai le so. Le anga o lea wa mako mangaku I o kaunga kako maua se malo longa file mu. O lau whano alo I le so. Wanka I ka ia o le kadesia. Wanka I ka ia o le malo e ui a o le kofi o le kumalo o le padmi o Samoa. Wau kou le karikari o le kai. A wau kou whakali ulu wau whikele.
au whanolonga, ma au kiunga, ma lau pule, au ko kele le so. Le awa e whaewa I malai, le awa whasa ke umau e leo ai ngā luenga le kua. E meise o lau pola pui pui le ka mao Samoa. Mamalua le whaakolu, I le aingi manguia o I kai o le kasi. Ia, awa ia o kanga fiu. Ai le makiwa I manguia le kua. Wali. Le kua le wakako karikomu mo whaakua iai. O le nga ke whaakumu le whangau ngawinga I le so. O le nga ke whaopopo le koe sea I le so. O lou ka maua inga mo lou a au fia. E lava le kua lea. Nga ke whamanguia le kaulanga osi. O ngā o pēlenga o le kuua o le malo. E le ka mau mga ngā luenga. O le kakalo o whaulalo. Maka I kai o le kālesia. Whamanguia lau kou kaulanga o le so. Kai. Ia lolo mai le langi o manguia o le kua. Whamanguia maoka o le whioanga. Ma whamamalu lawa o le. La nara whanga. Au au kou whainga kau kua mo le kua. E maisi o le malo Samoa e kamalea le malo. Le whionga le lauli le mari koa. Ma kou ke le sen. Ia pe ma kou ke whaku sowi. Ai o le ma kou whawhikai mai ka ele o whinga ngalo kai o le kāresia. Wale ole le au kou whalolonga le so. Ua malia le whanuano. Whawhikai whakupu. Ma lo whakamari. Ma lo alofa. O lesi ngā kula le o le akua. O le alofa I le aiso mukua oi. I le koe kau mo fia soi fuanga o kau kā fori suau. Ai ko ke le I whakaua inga le vaenga lea. Wa ko whakaua inga le alofa. Ia kāsia. A ua sa wanga le pleskengi, a ua ka kou ke whewhe leoki. Lufi. Ia. Sauna ia. Wa uma sa mapakala. Ia. Mamau ala mo le fasa o ko fulau mo ye waro fa ko. O leo o ua le se lengi. Le ane silio le we fa mangu. O le kupe Amerika. A mai le pare mia e fai elo lafa. Ia. Mo fa mangu yang. Ia le kue lele. E wa ni ya soma ka ko mafkang. O la uongo marurunga le fief. O no gafo lea. Ia wa saungia foi le kālesia. Le ka ki kau kua iai. Ia lo lafo le wa iai milionga. Ano kuai lufi. Ko ale fa mo ilu ba Afkai. Afkai. O ma ko upu. Fa mungia le kua le fiona. Kakelo. Anga le leile kua ki ngā whangoa man mo whaalo. Maua le launga al whaakolu. E pui ai pare mia o Samoa. A vai kou launga, mo mori aku I kumu wai kau si e whirufi. Ai whawhikai kele mo mea uma. Anga le leile, ka penga wholau, kai o le kālesia I kumu wā. Whalao e le kuana. Ui o ala o saungia le aka mai o kangaka. E liu sua vai mea uma le whinga ngalo o kako mkai. Ma ko koe upuia, manguia maua lau whaukanga. Ma ko wola I le lofo le kua. Se mangua ngalo ya kia. Wafkai kele le usunga na kuskusi kwa hiyo la ufanya nwema sinof. Kewa ukofa kwa kia wala ukofa kwa mano ya le pesenga. Kwa yaso kamara mkanga duenga au soko uso. Nele fama alugu wako. Umai kwa sangono kwa loko kwa kaya. Awal kapo imaya nwofa mkanga duenga. Wafkai kele le anadleki. Ia, vai kawan eu comprei que foi passar.
leo tunaini au kushukisha ile karisia haindo kako washo wa mori mai le atua le soifua mo tatou ola i le taualuga o le tatou faamoemoe faamoemoe sa lafo i le atua lea ua tatou iai lona sivui seve ake ma le mamalu o le matagaluega ua sauno atu komitumau o le kogatau molimoli lava lea o le ekalesia ia e mese le maota lea pasi mo le malo ele toe o sa matou faamatalaga ao vaavea gatutele ua faia e le atua e ala le soifua tautua ma le soifua faitaulaga o le matagaluega ua apelega o le susuga e le alii faifeʻau faamalo faatatai la tatou faiu le viinaiga tatou tutua mea ua lelei o i atu le viiga ia atu e lo matou atua so matou lei atoatoa ia e lofa ma e faamanai ia tulumau i o matou luga le manua tele o oe le atua o le tamā i le gu ma le alofa tulenoa iesu keriso lo alo ma afataga ma le agaga paia nei se o le faalovau faamaulaga amen mai faamanua se lua o ai manua le faamoemoe hibi hibi ia malo faafetai Hah?
Oi, Apple. Apple. Ole upumongi. Eu maka e fia vai le so. O kalinga foi e fia falou. Au kangu le ngoa lo malai fongo. Eu le so o malai filongia. Le fioanga saku puam sa maria koa. O malai filongia wa o kofi le kua. Fionga ilisea suwa ifafe ngaiga. Mo lako forikua ya kama malolo mago malo. Ai mate le fionga le presidensilio le kalesia. Sunga ya faulalo. O malai filongia wa kupu mae o Samoa ponga o le kalesia. Ale mau alunga le wa inga kama maiga. Kumuan pulai kuau mana kau aigal kai berwa foki. Bukan ngakal le masale kui magu. Ele fagalo inga upo Samoa. Le gale ore kalgoa ya kuila. Ele se fala o polo kapega ga. Pai fo mai kulangi saole masole amua. Ai ole la ngiu sai lua. La unga mukasi. Susu vai fa kui o kokor fareula. Ole fareula. Kau kangaka mo le fareula kau aiku. A upu le mangu kele. Ole sa wo ole ga Samoa. Nele awa ko kingo le kama. Le kama ga moe. Kei mai le ai ko mai ko kei mai fa koru ga mai. Fa ko ala mai wa ko. Peo le aso lo ka ko ma fa fau. Le mai ka wa ko koru le fa aso. A mu ia vingi. A le fa e ale makanga luega. Ai kai ngage le fa sigoki. Wa e ku suaku. O le ngai ku kele lo ka ko ma fukanga. O sa siga ai ga lua. Sa ku puam sa maria koa. Mamalu le fa ko. Ah, foi Samoa nga. Sa ku puam sa maria koa. Wa Samoa. Mai ale o ge sa le ku magua. Malai kele. Sa ia fa lepa. Le si wa fagua le ala kaua. Ai ale kai ula ga fagua. Fai mai nga ko kofi ai malo. Momoli le nga fa afka kele. O sua. O le mapu. Kausi sa foku la fai mal fa sale le aga. Al kamai kai nga fagua le mapu. O kamai kai kaua. Le asa ia maloia le maria koa. Se wa uma aku wa mai o malo. Ai fa kali le langi se ao lo malo. Ale o papa yali. Le mo au fa sau le kala le. Aya, le sa fa kia fa go posa ai le fa ku ko gai. Se wa sa mo le kala le ya Yesu. Au fa le uma ku agiagi. Makagiu fa gai maleka. Malayola magafoaga. O moli mu au io le kala le. Ale ku mo lo figa galo. Lele ukagaka wa lupe fa lele ma au kofi le kala le. Yo wa ai sa mo lupe fa lele aiga. E pe yo le fa le mari ko le ku ya aga. Ora ku lo malo lo ki. Ai pale lo malo kafi. Ale wa pale. Ile upu mar kala le ya Yesu. Sebe. Leo ke mai ka wa ku wa foi la ko fa la velave. Ai ndio wa lofa sai fa uma. Upora ai go vinge ai go galua. Vai fio mai ngaro mako. Kinga. Suga ya ake. Luge ya so mo moli le fa malo.
Whaafikai I lau maau o lau mirasia le ngai aso. Wale kukusa soifu. Malole whikalai le ngai aso. Malole whaasuao. Le whaukaukaga seve o le ngai aso. Lele ka ape Samoa. Ka ape le fua mausinga ya ua kofi le kua. Mole ai ase mogo e lele. Ele o alu mo sei. Ma fua sia. O lau maau ma lau mirasia. Ele o mia whagi o le ale. Ai au ko kako whaafikai le kua I langa whasoa. I le maau. Ia ao le makaga nueva. A leo a vagalima. Kapuai. Le fioga le lisea me whaife au malo lo magu malo. Ai a. Le fioga le mingi skama le wharkua. Ka ingage. Le lau. Le lava loa le gei ainga. Kapuaiga ia iuli. E mese le urumoega. Kapuaiga. A waa inga le kai. Kapuaiga a waa le wharekore mo whaifare. Oga mako umagaku lea seve. Alofa. Ni. Au apulu. O le launga apulu e launga e. Aso akoa. La kuku mai lalo. O le launga foi le ngā sauva ma fisorai. O le whare kolu maku kua le ngā a launga. E le whakanga launga. Ai o le alofa aku seve. Lofa. Le aga le foi e iai le whamoe moe. Fia kuri le wā. A le launga le whare kolu. Ma inga le launga yuri le whakalaiga iai le ulumoega. Se o le launga e lisu a vai e iau le rangi. E pū ele ele ele. O le amako kamu fai aku. Ia, whamasa so mai. So pono so kaupenga a whauane a kua manang kana nei. Ama mai mau. Ele ai agi whaiga mea le akungu e. Kiu kāla roa. E so se whaiga siva ama po ula Samoa. E iai lo ka kaua Sebe. O leo le asau yaku. Kama sea ma whaife au malo lo magu malo le su aku e sori. Le fioga le mingi skama aiga malua. Au ala kako wha vaenga. Whaafikai. Olao. Puru. Whamasa so mai a. Opa. Aluloa. Ia wā, mea kauka mai. Nau kua voi o au kena kupoki. Kaunga longo mai. Ia, o leo le ake aku le malo lea. Sebe, e waku I mai o au. E ke awanga ni mai, e le ai ma se konga mo whai ngoa. Laga mako ke le lore ku maki e mo le maua lunga le. Makaga aluenga. Le makaga aluenga me kukisi sa singa. Waku inga ke aku yo au. Whai ngoa ai oi. Ia mai lufi limo le lei awal makaga aluenga. Mo le ia se le gapa kia. Kari kongu o le ia se kangaka me kukisi sa singa. E le kongi se maa le whare me lave. O a mea o kou whaga ngau le kua maguia. Ko e kaui ka isau kua se lau. Kasi nga I kowa. Ai, nao pala nei. Mani e konga o mani e maro. Whaafikai le polo. Kai le pele o le akua mlang kala lei. Whaafikai foi le pelenga o le kausi makaga aluenga. O whai langi le kuligasi ale ainga sa kanga no langi. E ui au a maaliliu koa se o mau au pega le kaua. Le aga le kasi ngei au pega maalosi o le au kau o le kua. Sunga ia vinge. O longa kuu longa whaare ngei. Maali. Wafu li soifua. Le kua ma longa fingagalo. Kasi ngei ia konga. Kai. Nao pala nei. Muri aku. Leo ai Samoa I lau whakua sionga. I se tuau magongi ka kawhei foi ofo la os kaulaga. Maguia ai no kako wakuku aiga. Maguia seve, maguia apulu. Ia o lesi I rea I lunga e o ngau awak. Ki aga.
Tao para lei. Maria malo. Patai teu, patai palo tao. Asiringa. Le ku aso kongu ale ka ngai le malelenga le mali koa. Ka ngu le kala le lei makangi fengai maleaka. Ko ku le lea. E ka ngu mi ai le ku mau yo paia mang yo malu. Mane. Ai au mai paia le ku ma le kala le lei. E fengai malo malo Samoa. E ai fa fengai ngai e suak. Aso ngai ole aso fa fengai. Patai palo. Dai palor. Ya kasih dengar lalaga. Mani kongo mani malo. Ole le. Kai faroan. Ya, ole si vai ngale la lua ku seve. Mai kau ma pe ko lu pe o vai nga. Ale ako akvo ya. Me fale aku me ye fai. Ya wa foi ya ko le fai wa se ko wa chele. Ya kuma. Ya le la ku lo fa. Dai. Palor. Ya. Kai faroan. Yo le la le ya. Vai o muri le ya. Ya ko we. Ka ula ka ai sa sila se fai kau mo le a ko ko. Ya ku yo ao. Ya ole va. Tao. Pasirga. Wa maliele pangai fora. Wa maliele papa ngala. Wa maliele Ole konga lea ole au afa. Au afa fai se au le kuor ka ku ai. Elisea. Mama lo fai se au ma. Kasi ai afa le ngor konga kuina. Vale pu lo le ora. Konga lea. E pare la fafa fe mu ilao. Le la ku pera le mali koa. E vai sei. E na ku ngaku mo le ngaku. Ko wa sa ko. Si imaku or ko wa kauran. Ko wa ka ko ku. Ko le si imaku war ko ma le na wafa. Le ko ku o si ya ma vai. Ko le ba la ko le. Se alo as capaz asigo ai ko nua. Au so fa fa vai ko kauran. Ko wa ga. Por se lengi ngai. Leo na ke aku fulu wase para. Yo au seve. Fai au yengi koega. Pero upe fai so gobe. Yo re ma au wale kula o sola. Ya, la u ga fa so. Wale ka ga weba.
Oga. Ya leo le. Oga. Le kala ai foi le figa le ala ko le ka ko ko ngai se o magava o mai le ai fia mo mi mea. Fia mo ki mea se kele, fia mo ki kupa se kele. Ai ha ki ko se kele. E a vanga ni mai no ma ko leo ki kele a ro. Lava le des ku ai ele. Ka paraka. Ai ka ko musanga se ma aule. Yo le le sea. Ma ro ma ma se. Ma fa ga na fia wa le bingi skale fia. Umakule amakwa wale gogo akile umeo foa ile kwa au ai no galua ole ma au le ga ole mino sia le ga uwa ka ko fa ma va eno uwa la ko ba kama ba ko fa fa ga ka la ma lo fa ma lo le ko si fa au ma lo le fa ko fa kai loko le fa longo ki ga ai ma ko ki karo a fai foi wa ia se lape a se aleu le a se paki wa sala se sogo al kausi ka ga luenga se la foia le au le vasa kafe a kuai ma mo kuai ni ngo le ai ka ka go foi ai ka ko karo le kua ia ka fi mana la fai ga balanga se ve wala va ia up mo le yaso fa uma ka au gisi upu o lo rafo le apulu maku lo rafo vaku mua ku lo kanga kari ko hua le me fai ga ko fai la lo ko fa ko kele ko ga vaku ku pelga mo le ku le nga fa fa kele ai va pea pea ngo fa ko ka fa ma va ngi alo mbaya o le ole aka mo fa ya ku ma ka ruenga Ja. Abe ga fa cheve. Manga. Ki kai kunga war fa umar kana le le kua. Le wa ko fie fai ma kai fongo e kale sia so va ka so sa mo. Pa fkai. Mama lo no ya so yuli. Alo mai fa ka mali la. Pa fkai fa lo alo. Fio war kai fongo. Kale sia so fa kas. Lo ya yuli. O ya sua ka sua le nani sua ai sorry pa fkai sua ka sua le o ele povi mama eu não fiquei ler para mari pa fkai Mal bukaga luenga. Ya ko fa le. Pase ser sunga ya so le kor selau. Pa fkai. Ya, alo mai lo sunga le licea, sunga falsia. Lo fa ka mali le. Mai lolo malonga lai. O wa kula mo sa. Sua ka sua o povi mama. O fkai ko ngala. Ole ko fa le. Afkai le fa lo alo le fiogale. Le licea. Le licea. Ya. Lo fa afkai o fa fengai ka kaulangi o kuangu mo mkiu. Le uso mo usoli. E marisi ufungua ai akele le kalwa. Ya. Alo mai alo sunga yese. Yese. Lo fa ka mali le. Mai lolo mono la ai, po wa kula momsa. Afkai. Sua ka sua le. O vile vaya. Uma ka penga ali papai mo so fua mano lo inga mala be mo fie. Afkai. Afkai ko ngale.
Ko whaale sunga ia ia se asa. Leo ei manong kai kai. Pa se se le lua se lau. Pa kai. Ya, alo mai alo sunga yo se fa fa se. El fa kamali le, alo sunga le li fa ya onga. Mai lolo manong la ai wei la momsa. Ya suwa ker suwa le. Kai dum ka ngal wega. Eu ficar com olha. Com falar sunga ya Josefa. Eu não vou acular kai kai. Pa kai. Ei, malo pasese. Dua salam kala. Ya, alo mai alo sunga Samuel. Pa kai. Pa lo. Vai lolo manong lain. Bawa pula momsa. Sua versua povi ave mofte. Magaya. Ahora me se povi. Kai con alea. Leo yai manang kofa. Alo va kai. Kai le la sunga Samuel. Leo yai foi malo pasese. Pa kai. Kai le. Ka ngal wega. Pa mai soalu. Ya maya. Pa malu lua ko sioki o loa fale lo senga le ko mai. A ko fa lai. Le suka na kai. Ya. Ko fa le. Pa mai le sunga ya pa mai soalu. Pa kai. Mama no, mama. Kalau balik itu, awak solia. Lo kai le. Pa kai le fa lo. Yo leo yai malo pase se dua selau. Ya, par kue ya kaleka. Olau ko fa le. Leo yai malo kai. Pa kai le fa lo. Kasih bisa bisupo. Yai malo pase se. Ya, e fai na kale, a fio mai la ingo mavenga. A me se foi la fio al minska. Pa kai. Ya, ko fa le la fio al mapuya sua. Ya. Lo yai manong kai. Kai le fa lo. Ka ngal mapu. Wa yai foi manong pasese. Suanga. Ya, alo mai alo fio ngau fangalilo. Ko fa le. Ko fa le la fio ngau fangalilo. Ko wa manong kai. Ya, wa yai foi manong pasese. Kai le fa lo. Solillo la ingo ma venga. Alo mai alo fio kuya vi. Ko fa le. Kuya vi. Eu yai malu kai.
Kaile, palo. Yo, el cuyo vi. Pasa senga cuyo vi. Alo mai alo fionga fa masanga. Yo lo ko falea. Voi lo kai. Ole, pasa selea. Lo fionga fa masanga. Lo fionga minska. Na fikalenga fa solai. Mumodi ya kulenga nga pa fikaikele. Kuwa faiva ba kiuke wala malo. Ya wa mo ilava ngol pelenga lo uso ya venge. Fa fikaikele fa kaulanga. Ono mai lela ka fa ya kun makanga luenga wal ka ko fa mavenga na yaso. La fa kamari le. Le kuwa ilano pai lo malo. Ya mai se va lo sunga ko mikumau. Yo sio que suele. Ufkai con alea. Afkai mkanga luega. Ufalea. Ufionga niska. Pase selea na ufionga niska. Kaile, alo, yoga al mingiska. Ya. Seve mole a seve o kapapua. Ya gale sa e alo kamali nge ya ingo le fio aku le fio ya sala. Ya, la kampaya. Ese es kamali. Ole kofalea. Ya leo. Nea fa kwa fai melelisi fai umamai. Melelisi anga umai yo ya apuro ya fio aku le fio ya kalmo kavao. Ya le fio ngale ya sala. Ya la ko fa le. Kai le. Ya. Yo pasa senga sala. Ole si apuro. Ole ya kawa. Ya, alo mai alo fionga le kawa. Pankala ai ngai kai. Na ko fala. Le wa yai mano kai. Wa yai mano pasese. Le foi fio aku le alo li alo formaga. Ya, alo mai alo fionga le alo li, awale pai la ina sa ngi va ma la ina sa kuala. Malfa. Ale ya sa mal pai ya alo fluf. Afkai. Ko fala. Kai le fioma. Eve le foi la akule. Le foi la akul farku al mingiska nga fa o ko pe la fioma. Ilau. Alo mai la fioma farku. Fogo le mkaga luenga. Ko fa le la fioma. Teve wayai. Wa mai e ko fioma fa pipi nge makua wala ngalue ye ngaluenga. Fia faile aki ngai fa ko ngai lenga wala ngalue lenga ima ko ka vale. Mali ala o fia malo. E o mai aka mari. Mala o fa ngaluega. Fa fkai fa alo. Ya. Ano mai ya. Fai or ka ko ai ga se ko mo fai aku maka ngaluenga. O lau ko fa ka mari le. Mai lolo le malangala ai. Ko wakule mamsa. Afkai falalo. Sua kerchua wa yai mang palang. Iya. Pai vale sky. Eu sky com alea. Apulu. Ya. Olha ko fa le el pai ngai ko ka ainga. Afkai falalo.
Lo ko fa solea. Se la pusaia. Lima sulu pusa bisupo. Lea wako koya wan kaka ulanga na yasu. Lo ko pa seselea. E lima afi. Ya. Kai. Não, posso. Mas estou ali, mano. Ya, kalau kau pasal celia, ni maaf kerana Kai seve mal kagaluega. Ya, nganu le suangan bakele, pamanu luak. Lea se me wo el mafaya warka fama bayang. Pau me o kokoya warka singa kaudangan ngas. Alo famailia kua akala maingan mafukanga makua malfua kai makalile afa fangalo le kua kaungui vai foa ile fiwa aingo sakuala mo sfut fale ango mo el falcon ya feilo ai maingo fa mun maile lo fa manga le kua ka ko ke ba ka ko ka ape ai ka ko ke sila fai pel fingalo le kua ko inga aso va pengei ai alo mai apulu o la foia Kai seve. Pafkai. Ya, olo kuala fulea, kol salo kala, kala baile, kukung olo sa. Ya, Kai. kaku olo kala lesia. Ia fatasi le lima utau. Mangu ya kela kaku wasu. Kale se kongo ngau ke yai. Seve. Ya. Ele kula ingungu la fainga luenga le kua. Ma ko ke le sola foi fa kamale mai. E awa ingo mako. La lafo se kala se. O kuso le ngai ma o le upu mogi seve. E ole lea. Wa pa i ao fa lo longa le makanga luenga sa singai. Wa kau kupu lau whaalo alo, wa kau kamari. Ole lea. Wa papa kumuai o le au whainga luenga maa inga galua. Wa makua kau masua sua. Lau kuunga wainga wale kua malo wa whingangalo ni yaso. Moi. Sila whainga kupu le aso ngai. Moi. Ile ai ma se mea se seo lau vagaga whakalai. Oe whamanguia. Ia le ua ia wa inga ia man makanga luanga fa mangianga le fainga luanga ngai ka poi mai. Kai. Wese la fionga miska. Ia. Kai kele mon ka ko waso. Kai foi ma lo le whakalai. Fa whakai le memori ko fa. Ma lo le fa suau. Fa whakai le fa ko kanga ka mori. Seve. Inga wa uma wa ko si lua le kwa o sa. Ko si lau ki le kwa o le mari ko ma le kui mangu le kai sama. O ko fa pele ole kui mangu amari ko ia sa uia inga alu e ke fa lua i lo kai fula ai o fa se lo kai fula fa pele ole mari ko le kui mangu se o ke ofo i lo le lofa e fa fe au mai le kai fula o ke fa lua ai e kubu ia fe ai ko fa pele kui mangu le mari ko se amuia oi o le gare ke la kalaka le kai ula nga fangua ele ai se me au oi lau vai e magigo me uma
E mai ai kumu mau e ulu la au e koa ia le puao. Faifo. Se ia fa lepa le sami. Ngoko ifo le ali kai. E kumu i pengiga kakele. Eu ia fai mai kema. O va pele le mali ko. Ui mamua le au walu. O le au walu o malia le loko. Wa malia la kano sa ko le fusiloa. Wa malia la uia sa ka le vasa loa. Wa malia la magu sa ku le koa. Wa malia la ko mafa sa fa eva le va ma. Wa malia ai ga lua. Mase la fa nga luega le ku. O lo ma au ko ese. O le alofa ma le fa lo. Ai mase o lo ma ku le ku ma lo le fa fe ga. Tu suga ya vinge. Le ku a kumu fa ma yaga. O lo ma ka ele ga ele oge. Ko se sa aku. Aga fa ma yaga le ka ga luega. Ia koe whakukumu ia kouku wa waiga. Ma wha oa ia kou wharisaiko. Oa ko ese, o la mako kala le ngā. O ka whapea lea seve, o lea whapea ngā o ka whai. I, ma, a se whale kongo le susunga ia vinga. Ia e alofa. Ia e alofa. O oa le makua whai kama. O vinge, o ka kama inga i sa maari e ko ame sa kupua. A wasa whengu i vau. A wasa kuala. Awa ai kai e kasia sa kuala o le ainga sa kupuale mali sa mari ko a sa kupuale la ga afika wa nga fa o nga ala ga wo bora umi ai fa pea la ma ko wo mo le va wo lomi le mama wa mo le va wo ko ya ki unga ma fa ka mari au fa lo longo ke ya so ko fa pelea mako kalia ole ai kangi lea para maro mako wo mako kala masingai fe asa yele kama se ava fai fe au sa mako weva ngai maka fa fa ole aso fia ole fa fe ngai ga kaulangi sa mari ko ave sa pua malai filogia ngai wo filogia ole aso fia ole fai fe au vi ia le kua me uma ko e fo yaku le kupela kari ko ga kele me ga koi a fai fo ia sai ka la fo mo ya le yel palmia fa u ba ku me ga se vai mo koi ka fi mala le fiora ka fi mala le foi ga malanga ma wa ko fa le ka ga luega le fa ko ka seve li mai se ko fa ka ma fai fau ya mese ai ga fia sa waku se ko fa se fa ko ka ma lo no si la lo fo le ku so fu mo e ba kai kala ya pulu a fai ko fa le ma ko le ya ma ko kele fai loko mo le ku le nga fa kai kele ke popole fua a ye fai me ko ko le ka la fu ke vai ma ko la ku bai loko au ye fa kai kele mo ko fa ma fa ka nga yaso ia ore kai mira ko vai ia ma ko wa uma ka wa ma mu ele yaso wa uma ka wa ele uma ma wa mai so la ma ku ka ma fkanga Masih gua leka.